banjir Teungku, soe bagaih plueng ureuëng gasien ngon ureuëng kaya? Pane bagaih ureuëng kaya, bagaih ureuëng gasien. Meunyoe plueng bagaih ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Ureuëng kaya hana teumeung plueng bagaih nyan. Di ureuëng kaya ban geuh banjir, ié ka iék lam blang ka, ié ka meugulong-gulong blang hana lé-lé. Nyan ka meupikiran ureuëng kaya. Geutamong u dalam nyang peurtama geujak seulamat dokumen. Di ureuëng gasien nyang na umpang seumén. Ata gob jok, ho geujak seulamat. Ya kan? Ureuëng kaya dan cok dokumen, peusapat dokumen, paspor juga nyan kan? Ya, paspor dan surat-surat geu lé keudeh u luwa, ié ka jiék laju-laju. Alèh nyan abéh lam lemari, dudoe geuh nyan ka abéh nyan mandum, dudoe dan teubiet moto, geuatrét-atrét moto ngon ié le laju-laju, cukôp payah nyan. Ulam lam ié, ilong meunoe trok keunoe, raham ho wét, hana deuh lé kutat gau jeuet. Ya. Dan geuatrét keunoe bék rhot lam lueng sidroe geupeuteubiet moto tinggai Honda lhèe boh lam rumoh geupeuteubiet Honda, oh, geupeuduek Honda keudeh bak jalan dudoe tinggai geu kulkas ubé raya dan geupinah kulkas geubeuet. Alèh nyan ka kursi, kursi sofa nyang cukôp raya kursi di ureuëng gasien ateueh 10 cèk geuduek nyan. Sira geuplueng 40 cèk u luwa. Di ureuëng kaya dan geupinah sofa, yum sofa nyan 17 juta geupinah nyan, alèh nyan geutamong dalam teumpat éh kaso kok sayang, geu kaso cukôp teubai. Kaso Alga Spring Bed, yum kaso nyan 8 juta geubloe nyang kaso mantong. Kok teubai kaso. Kaso ureuëng kaya nungku hai geubeuet sidroe nyan. Hana patéh. Ék-ék geubeuet kaso ureuëng kaya sidroe. Aci neujak watèe tarek uroe, soe ramé ureuëng adé kaso, peue ureuëng kaya, peue ureuëng gasien nyang ramé adé kaso. Ureuëng gasien, ureuëng gasien mudah that sira geutijik, wah bam teupeugeu geulampôh. Geutiek ju nyan ateueh kursi geuadé kaso, ureuëng kaya hantom daeu geuadé kaso, hai geubeuet sidroe geuh. Nam payah ureuëng. Nyan cukôp brat kaso geuh, kaso Alga nyan peue tabeuet nyan. Alèh nyan dan geubeuet TV geupinah, watèe geupinah AC geuh nyan cukôp le peue. Abéh geupinah mandum di ureuëng kaya nyan jeuem mantong nyan jeuem. Jeuem ureuëng kaya nyang model nyang keunan nyang teudong lam kaca meunan, nyang yum-yum jeuem nyan 6 juta leubeh. Jam dinding. Di ureuëng gasien jam dinding ata meutipèk bak dinding ata ibi hadiah bak rukok ureuëng nyan. Ha, watèe na caleg, na gamba caleg dalam teudong nan sidroe jeuem ka maté, pane jak bak plueng nyan. Ha, jeuem palaén poh 8 beungoh, nyan ka poh 12. Baterai ka abéh, ka 3 buleuen hana ngon gantoe. Di ureuëng kaya dan geupinah jeuem raya nyan, abéh geupinah geugeusok dada tinggai ka abéh mandum peunoh ié, maté geuh nyan, saban cit. Di ureuëng gasien han teupeue abéh. Sira geuplueng geuh nyan geucok tika siôn geukheun bak aneuk miet, dong beugöt nyoe hawa keu maté, ié ka peunoh. Geucok tika, geucok bantai lam tika, geugulong, geucok geupasoe lam geutiek, rrrr, geuplueng, kanot saboh bak jaroe, rrrr, geutaka plueng. Alèh nyan, ék geuplueng nyang 4 kilo ureuëng gasien. Cru nyan geudong siat, geutaka plueng lom keudeh u Juli, keudeh bak tugu jih geupiôh sigoe. Trok bak tugu jih ureuëng ka peunoh inan. Tanyong lé gob, "Pat droeneuh, ya beuet budi, kiban nyoe, banjir, banjir raya that." "Umai droeneuh, aneuk, peue na ilham?" "Ai, ilham mandum, umai." "Teuma harta-harta na teupeu piôh ka mandum." "Kuatar ban?" "Bantai tika, kanot." "Oh, geucukée ngon, toh rukok tiba." Teupeu rukok. Ibi rukok balot tiba, geuduek ju inan, siteungoh jeuem, plai nyang susah that. Ya kan? Kanot saja trok bantuan dudoe, ibi bantuan Indomie ba tadi bagah that Indomie pertama. Sebab iteupeue tanyoe hantom taeu Indomie bak ma teukon. Ijok Indomie saboh, kanot-kanot, pudeb apui-apui, geucok plok-plok aqua, geuteut-teut bak binéh broh, pudub inan maju ié. Geucok ié na, pajoh Indomie, iteueng keu singoh beungoh. Ureuëng gasien saboh Indomie keu singoh iteueng, ureuëng kaya iteueng. Iteueng lah. Nyan. Aci pakat lomba lari ureuëng gasien ngon ureuëng kaya, ni ureuëng gasien. Ureuëng kaya hai nyan ni. Sebab beda geubri lé Allah Taala tanyoe gasien ngon ureuëng kaya. Ureuëng kaya geuhnyan jikeunong angén. Meusti dakwah-dakwah lagée ureuëng kaya nyan na peue undang maté ma geuh jikeujah-keujah. Mangén nyan. Na geuduek siat lakée idin lôn tuan lakée idin. Ku hanjeuet lôn meujaga malam. Saya ka meujaga malam han paih. Gua lé nyan cit ka mangén laju nunggu. Ya kan? Ureuëng gasien jeuet éh ikeue kipah angén. Watée malam geupeudeh kipah angén, itilak ijakrong angén keudeh mandum itamong, hai tamong angén. Teuka beudôh beungoh, ijakrong hana lé ka tutôp muka geuh. Tapi han mangén. Hana mangén. Sebab watée neutamong angén luwa, i dalam pintu mangén, ikeue lé angén dalam, bék tamong lé, kamoe neuteubiet bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi dan neuteukeudi nyang lagée nyoe rupa. Nyoe hikmah cukup rayeuk. Adak meutateupeue pahala nyoe malam nyoe dubna rayeuk pahala, sungguh payah lakée beubrat lom ujeuen. Yoh phon nyoe lagée nyoe tapeugah bék bak Allah. Tapi watée tateupeue hikmah, sungguh payah tameulakée. Lagée ureuëng watée keunong tsunami ni, watée keunong tsunami, watée keunong tsunami, mandum mo ba-e lakée bak Allah, "Keupeue neubi meunoe, ya Allah, keupeue lagée nyoe?" Tapi teududoe teubi bantuan, payah kheun dudoe pakon neubi lom, ya Allah. Nyoe meunan rayeuk hikmah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta Teungku Imum, juga kepada seluruh panitia dakwah yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, yang mulia dan yang terhormat kepada protokol nyang ka geuprotokol lé lôn tuan. Nyoe berhubung ata ka jula, tacerita beu-beu sapat, meunyoe tacerita teuntang lahé Nabi malam nyoe lôn tuan rasa hanseb watée, karena ka teulat keadaan nyang lagée nyoe rupa. Hadirin mi meutuwah ayah yang berbahagia, nikmat nyang paleng rayeuk Allah geupeutreun keu geutanyoe adalah nikmat geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe lé Allah. Nyoe keuh nikmat nyang paleng rayeuk. Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad. Sangkira hana Nabi Muhammad, sungguh nikmat-nikmat nyang laén hana. Allah geumeujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna-kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Han geupeugét laén lé Allah, sabab adak na nyang laén mandum keujadian bak nur Muhammad, bak reuôh nur Muhammad. Meunyoe meunan nikmat nyang paleng rayeuk adalah geupeulahé Nabi Muhammad Allah. Dubna keuleubehan Nabi Muhammad. Nabi Allah Adam, nabi nyang phon geupeugét lé Allah. Bak saboh watée pernah geumeudoá cit ngon Nabi Muhammad. Padahai Nabi Muhammad nabi terakhir geupeugét lé Allah. Watée Nabi Allah Adam geupeugét, Nabi Adam lam syeuruga tinggai. Watée tinggai Nabi Adam lam syeuruga, tinggai sidroe geuh Nabi Adam. Teutinggai Nabi Adam sidroe bak saboh watée geupeugét lé Allah dua boh cicém. Geupeugét cicém nyan itamong lam syeuruga, midong teuk ikeue Nabi Adam midong. Ibeudôh cicém nyoe imayang-mayang dua. Watée meucoh-coh Nabi Adam, watée neueu teuh cicém nyan imayang-mayang cicém, dudoe kon teuka heuet Nabi Adam, dak basa nyoe lam até geutinggai geuh Nabi Adam. Adak meulom lagée nyan na ngon dapat tamayang-mayang, kok mantap nyoe basa nyoe. Jadi Allah Taala geuteupeue lam até manusia. Nyoe keuh bahwa tanda Allah meusiah lam até geutanyoe, meusirek lam até geutanyoe geuteupeue lé Allah. Rupanya Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Adam," meunyoe basa geutanyoe, "na Hawa teuh lagée nyan?" Geuseuôt Nabi Adam, "Hawa, Hawa, ya Allah, Hawa." Nyang keuh mungken geupeugah nan Siti Hawa. Ha, tapi bèk na teuntèe lam kitab dah teumu. Ha, jadi watée geutanyong na Hawa teuh meunan, na meuheuet lagée nyan. Ha, meuheuet. Meunyoe meunan Adam, siap-siap. Geucok tuleueng rusok Nabi Adam siblah rat wie. Geucok tuleueng rusok Nabi Adam siblah rat wie, geupeugét lah keu Siti Hawa. Nyang keujeuet ureueng inong tuleueng rusok ureueng agam. Nyang keujeuet beurangkaho neujak, "Droeneuh tuleueng rusok kamoe." Ya, ji tuleueng rusok, meunyoe tuleueng rusok droe teuh ho nyang tajak teungku teutap meusambong jih. Jeuet jak u Malaysia, u Malaysia keudeh jak. Jak u Singapura, jak u Jakarta, jak meuranto meuploh thon, tapi tuleueng rusok meutuléh lam abeuk budi keunoe. Nyang keu keunoe nyang teutat. Ha, nyan teuh kan cukup gura keujadian jameun watée tajak sikula meurunoe ini budi, ini bapak budi, lawét nyoe hana peurunoe lé bak rumoh sikula, rupanya si budi nyan ka gadôh lam abeuk nyoe. Nyang keujeuet keunoe abeuk budi keuh. Ha, bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, nyan keuh tuleueng rusok droe teuh, nyang keujeuet meunyoe tuleueng rusok droe cit ka meusambong keudroe. Ibarat meunoe tapeugah, lagée ureueng ba gunci kan. Geuba gunci, meunyoe gunci 17, jih taseutôt baut, baut 17. Meunyoe baut 17, cit gunci 17, cit ka ilôp laju teungku, meunan. Gunci meunurot baut. Nyang keujeuet meunyoe baut rayeuk, gunci ubeut, nyan hék tapeulôp-peulôp hai tamong. Atawa na baut ubeut, gunci raya, tapeulôp los nyan. Nyang gunci nyan ata gob nyan, bèk tapeulôp ata geutanyoe. Ya, meunan. Jadi, buet ata droe teuh. Ban geuseuôt lé sidroe ureueng, teuma sidroe ureueng inong teungku na lhèe boh lakoe geupeuki, mungken tuleueng rusok beu-beu tapak geucok. Ya, di abeuk budi saboh, di abeuk iwan saboh, di abeuk wati saboh. Ha, maka meusambong jih, bukai lé keu nyan nyang taneuk peugah. Nabi Allah Adam geucok tuleueng rusok wie, neukheun lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, seumayang." Ha, neugeuyue seumayang lam syeuruga. Masa nyan Nabi Adam lam syeuruga, tapi geuyue seumayang lé Tuhan. Teuma meunyoe duek lam syeuruga geuyue seumayang, geutanyoe i luwa syeuruga, ék na ceurita bèk seumayang tamong syeuruga? Meusti na peugah aliran uroe nyoe hana payah bayeue péng mantong tamong syeuruga, ék punggong geuh. Meu ureueng seumayang hana teuntèe tamong syeuruga, peue lom nyang hana sembahyang. Nyang ci neueu teuk geupeurunoe dalam seumayang. Watèe tabaca Fatihah meunoe takheun, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Peue makna iyyaka na'budu? Akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Tuhan taseumah. "Wa iyyaka nasta'in," akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Jadi, watèe lheueh taseumah Allah, barô talakèe tulông. Meunyoe meunan, eunteuk taneuk meulakèe sipeue-peue bak Tuhan, taseumah Allah beupaih. Watèe ka paih talakèe bak Allah, asai paih iyyaka na'budu, paih seumah Tuhan, iyyaka nasta'in, nyan peurtolongan trok keudroe. Jadi, ureueng meunyoe teupaih seumayang, hana payah talakèe tulông, trok keudroe peurtolongan. Sabab meunan geupeurunoe lé Allah lam ibadat. Geutanyoe iyyaka na'budu hana paih, iyyaka nasta'in macet. Seumayang hana paih, beulakèe tulông bak Allah hana payah trok. Nyoe kon le dia itu, tapi lakèe tulông bak Allah Taala. Watèe ujeuen lagèe nyoe mandum meudoa malam nyoe, Allah, nunggu keupeue ujeuen bèk, ujeuen bèk, ujeuen. Geuseumayang malam nyoe hana geuseumayang. Tiep meulakèe di bak Allah, pane teurimong langsong jih. Hana geuteurimong langsong lé Allah Taala. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neueu ureueng kadang-kadang lam peureudèe campli, lam bak campli, teungoh geuseumiram, lheueh geuseumiram, geuduek inan lam peureudèe campli, geumeudua, "Ya Allah, neubi kali nyoe beupanen, beupah, ya Allah, ya Tuhanku. Neubi, ya Allah, ya Tuhanku, beuiwoe modal, beuna laba bacut, ya Allah." Al-Fatihah lam bak campli inan, asa tan, leuhô tan. Meurumpok. Ha, meunan. Maka geupeurunoe, "Iyyaka na'budu," seumah Allah ilée, "wa iyyaka nasta'in," dudoe barô akan Engkau, ya Allah, kami minta tolong. Nabi Adam geuyue seumayang lé Tuhan. Watée lheueh seumayang, geucok teuk seuleueng rusok, geupeugét keu Siti Hawa. Cukup lagak Siti Hawa, mi, tari that-that. Luar biasa, hana tatuoh bandeng lagak that-that Siti Hawa. Maka peue meunan neupeugah, Teungku? Ata di ureuëng meunoe meunyoe bak Siti Hawa lagée nan Siti Hawa nyan payah tapeuyakin that bahwa biet-biet lagak. Sabab di ureuëng han yakin geulée meunyoe nyan nan lagak ureuëng. Itanyoe meunyoe Siti Hawa, kan nyan hana teubayang hana lagak aju, hana patéh cit beuh. Meusti tapeugah sidroe ureuëng soe nan geuh, nan gobnyan Sapiah. Teubayang droeneuh lagak ureuëng nan Sapiah? Hana kan? Aci neueu lôn peugah nyang saboh teuk. Sidroe nan ureuëng soe nan Putri Intan. Nyan teubayang peue lagak ureuëng kan? Ya kan? Soe nan Intan. Nyang meunyoe bak HP telepon, meusti aneuk dara telepon aneuk muda. Atau aneuk agam telepon aneuk dara. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Itu nyang dudoe ka panyang-panyang, nyang siapa namanya, Dek? Intan. Nyan teubayang lé cukup lagak, cukup lagak ureuëng putéh cukup dari. Padahai watée taeu ureuëng, watée tapeudong sampai moto tang, taeu moto tang. Ya kan? Hana lagak, tapi karena nan Intan, soe nan Salsabila, Putri Andiani, oh, masya Allah. Ci neutelepon sidroe ureuëng kôb lagak, tapi ipeugah watée neutanyong nan soe nan, Dek, ijaweueb teuk, "Nan Salamah." Nyan HP-HP rot bak jaroe. Teubayang ju Salamah nyoe na umu 70 kah? Kan beutôi? Aci neupareksa aneuk nyoe ubeut-ubeut nyan, nyang gadih-gadih, nyang reutak SMP, ci neupareksa nan lagée lôn peugah tanyoe, Sapiah, Salamah, kan? Khadijah, hanya cukup jareueng na. Payah that na nyan, tam-tam teubayang laju ureuëng-ureuëng hana lagak. Nyan, tajok aneuk bak sikula soe nan, meusti kan meunyoe lam agam, meusti ban dua soe, soe nan pun cukup Alexander, nyan cukup hayeue dah. Ban tasoe-soe nan Ramli, yo madok guru-guru beu tuléh nan. Ramli nyan cit han tamat glah teubayang laju. Bukai lé pupuk ka keunan, meunurot ujeuen. Jadi nyang lôn keumeung peugah bunoe Siti Hawa lagak that-that. Cukup dari Siti Hawa. Watée geuseumayang Nabi Adam, geubi saleuem. "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen. "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie. Ka teuduek ju Siti Hawa rot wie. Geujok rineueng. Watée geuseumayang ngon lakoe geuh ka rot wie geudong. Ban geupaleng Nabi Adam ateueh Siti Hawa cukup lagak, geupeumeubeudoh laju Nabi Adam, meuteugom laju Siti Hawa. Watée keuneuk teugom, keuneuk teugom, geutham lé Allah, "Ho Adam!" Nyang keujeuet geupeugah lam Quran, "Wa kanal insanu ajula." Manusia nyan beurangkaho. Geutanyoe nyan geureubang-geureubong buet nyoe bak tanyoe, beurangkaho ju. Hana seumiké-seumiké teuh tapeubuet. Watée keuneuk teugom, "Ho, ho, atrét Adam, atrét, atrét." Neukheun lé Allah meukawen ilée, meunikah ilée. Oh, payah meukawen ya Allah, payah. Nyang payah meunikah, payah. Nyoe bak tanyoe pike, oh, pike jeuet hambo ju, hanjeuet. Hanyoe bak tanyoe, kan? Ha, hanjeuet atrét, geupeunikah cit lé Allah. Nabi Adam, Allah peunikah. Karena watée nyan golom na kuakét. Ha, kuakét golom na, kuimum golom na, karena dua geutok ngon Siti Hawa, nyang peunikah Allah. Peunikah. Peunikah meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Na nyang peugah meuseulaweuet lhée goe trok. Na nyang peugah 10 goe trok. Tapi na peundapat 100 goe saboh nafah. 100 goe saboh nafah. Watée geupeugah 100 goe saboh nafah, watée geu-eu ateueh Siti Hawa, teuingat Nabi Adam, "Meunyoe nyoe ureuëng Adam 1000 goe pih, lagak that." Kecuali Siti Hawa dia beuet budi meutujoh goe meukarat. Lagak that-that ureuëng nyoe teuingat Nabi Adam 1000 goe pih, geuleuntak ju watée meuseulaweuet 70 goe. 70 goe saboh nafah, dudoe han ék lé, geulapor bak Allah, "Ya Allah, uma nyoe han ék lé, ya Allah, nyang ék 70 goe sagai." Neukheun lé Allah Taala, "Tamah saboh nafah teuk." Maka tamah saboh nafah teuk baru seuleusai. Nyan keu jeulamé. Nyang keujeuet na istilah ba jeulamé dua goe. Dia beuet budi padum goe ba jeulamé? Ha? Sikureueng, uma le that ka? Jeuet bayeue kredit sang, ya? Dua goe. Man patah dua goe teungku, meusti jeulamé 10 mayam. Karena istilah jok lhée mayam telepon. Keu tanda jadi DP bahasa adat ureuëng cok. Cok lhèe mayam lhèe uroe phôn ya, eu nyan jok lhèe mayam, dudoe tujoh mayam teuk ya, seuteulah geureubang-geureubong lah. Untuk uroe nikah nyan maksud lôn. Maka Nabi Allah Adam dudoe geupeukawen lé Allah lam syeuruga tinggai ngon Siti Hawa dua geuh. Ha, maka tanyong lé ureueng nyoe teuk kan, "Hai Teungku, cerita Nabi Muhammad, peue buet keu Nabi Adam neupreh ilèe?" Nabi Allah Adam dudoe ka tinggai lam syeuruga. Allah neukheun bak Nabi Adam ngon Siti Hawa, "Hai, na bak kayèe sibak." Mungken nyoe cit hikmah rayeuk that bak Allah. Sibak bak kayèe geuboh nan bak khuldi. Nyoe boh kayèe nyoe bèk pajoh-pajoh beuh. Gèt. Rupanya hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun datang silih berganti. Rupanya trép bak trép Iblih jigodalah Nabi Allah Adam, jigoda, "Adam, pajoh ju keudéh Adam. Nyan boh khuldi, makna khuldi kekal. Meunyoe ka pajoh nyan kah kekal lam syeuruga." Nabi Adam hana pajoh-pajoh, nunggu peutheun Nabi Adam han geupajoh karena geularang lé Allah. Iblih rupanya ibeudôh igoda Siti Hawa dudoe. Nyang keu Siti Hawa pajoh. Nyang keujeuet kon Iblih watèe igoda manusia lagèe nyan. Watèe ijak lam rumoh tanyoe Iblih, peurtama igoda lakoe lé phôn. Watèe han ék lakoe igoda peurumoh. Enteuk meunyoe ka han ék peurumoh, igoda aneuk, lagèe Nabi Ismail ngon Nabi Ibrahim keujadian ngon Siti Hajar. Ya, jadi nyang keujeuet bagah that. Tapi bagah that itamong Iblih lam ureueng inong. Leumoh ureueng inong nyang keu bak Siti Hawa kon dasar. Hana meudeh droeneuh bagah itamong ureueng inong ci neueu Iblih. Aci uroe nyoe neujak lam kota, neujak dari hinoe Medan, ci neukalon soe ramé ureueng inong sôk siluweue ngon ureueng agam pakèk rok. Ha? Le ureueng inong pakèk luweue, ureueng agam pakèk rok, meunyo pungo pih ta-eu ureueng pungo geutem meulhon, han geutem sôk rok. Trok bak pungo geumeuprinsip ureueng agam. Neutôn ureueng agam pungo sôk rok. Hana geumeulhon na nunggu. Nah, ureueng agam daripada geujak sôk rok geutem meulhon. Lam ni ureueng agam keuneuk inong keu lagèe nyan cit. Daripada neujak sôk luweue bah kumeulhon ju keudéh. Tapi han geutem sôk siluweue, ci neueu kan mudah that igoda bak ureueng inong. Sidroe ureueng inong ôk panyang, cit peukateuen droe ureueng inong ôk panyang ngak beda ngon ureueng agam. Geubeudôh ureueng inong geukoh ôk beulagèe agam geukoh ôk lagak. Ureueng inong teupaneuk ôk lagèe agam lagak. Ureueng agam teupanyang ôk lagèe inong na lagak. Bèk androe inong kamoe agam hai mu. Ureueng agam panyang ôk meunan cit meuhi pungo, ureueng tang meuhi burông kutok-tok sigoe-goe. Ureueng inong geusôk bajèe oblong lagèe kamoe agam, bajèe paneuk sapai bajèe oblong. Geupakèk siluweue li lagak. Ci beudôh tanyoe agam sigoe-goe sôk rok, bèk neusôk neuteubiet luwa, lam kama manoe neusôk rok neueu keudroe neupantan. Ureueng inong geuék Honda ureueng agam, geuék Honda Pro nyang Honda raya-raya, ureueng inong ék lagak tinggi. Beudôh kamoe agam ék Honda inong, meuinong hi hana göt. Nyang keujeuet mudah Iblih itamong bak ureueng inong. Maka watèe dakwah-dakwah seuring geupeugah keu ureueng inong. Lam Quran na surat-surat An-Nisa, An-Nisa nyan ureueng inong. Hana ta-eu surat Ar-Rijal ureueng agam. Maka ipeugah uroe nyoe anco that ibu kota, ibu kota ikheun ureueng inong, bapak kota hana. Nyang reuloh reurak nan. Tibo ureueng uroe nyoe mencalonkan diri sebagai bupati. Ya, bupati, keu bupati, keu pak pati, hana. Ya kan? Ya, hana kalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rak ureueng inong mudah. Maka Siti Hawa lheueh geupajoh boh khuldi nyan dudoe ka aku watèe geupajoh, geukheun bak Nabi Allah Adam. Siti Hawa ka dua boh ka lheueh geungut, ka lheueh geupajoh, ka lheueh geungut artinya ka lewat reukueng. Geupeugah bak Nabi Adam dudoe, "Adam, nyoe pat lôn. Ka roh lôn pajoh boh khuldi. Ka roh lôn pajoh paki teuma." Alah, Hawa, keupeue ka pajoh? Ho, hana unoe lé. Hai kupeutreun lé ka roh kupajoh. Geutanyong lé Siti Hawa, "Na cinta neuh keu lôn?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Hai cit cinta, lôn dak meukon cinta, hana lôn lakèe bak Allah beuna gata." Geuseuôt lé Siti Hawa, "Meunyoe cinta neupajoh ilôn saboh." Geukheun Nabi Adam, "Man peue kupajoh ilôn nyoe man? Kan meunyoe neupajoh, sabab lôn ka lôn pajoh, nyoe ata geularang lé Allah. Lôn han geupeuduek lé lam syeuruga, lôn geupeuteubiet u luwa. Meunyoe meunan, meunyoe droeneuh hana neupajoh, droeneuh dalam, lôn i luwa, han meusapat lé dua teuh." Meunyoe meunan neupajoh droeneuh saboh ngat bandua teuh u luwa. Geupike-pike Nabi Adam sang nyoe meunan, geupajoh di nyan saboh. Bandua geusalah, bandua dudoe geupeuteubiet dari dalam syuruga. Keu ka salah. Nyoe seucara lahé lé. Walaupun hakikat hana salah bak Tuhan, hikmah rayeuk. Sebab Nabi nyoe hana salah nyan. Ya kan? Meunyoe Nabi salah, hana tamong, Nabi hana salah, cuma geupeugét hikmah lé Allah. Rupanya teuh dudoe geupeugét donya lé Allah. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa meugeupeutrön teuk u donya. Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutrön u donya. Nabi Allah Adam saboh seujarah geutiek di India. Di India geupeutrön Nabi Adam. Siti Hawa di Jeddah. Jeddah. Makna Jeddah nyan jiddatun, nenek perempuan. Nek inong. Ya, nyan meunyoe neujak u Jeddah, ipeuleumah teuk kubu Siti Hawa. Nyang keu makna Jeddah, nenek perempuan, bak geutiek nek inong. Jadi beudôh Nabi Allah Adam geujak seutôt di Siti Hawa. Geujak seutôt, geujak seutôt, treb meurumpok. Pakon treb meurumpok? Karena watée nyan tiang Telkomsel gohlom na. Keuneuk telepon han jeuet, BBM han tamong, inbox han jeuet, ngon Messenger han jeuet, ngon Line hana Line, ngon WA, peue ikheun WeChat ikheun hana tu'oh lé, dah lé. Udah jai ka, ya kan? Jadi keuneuk teumanyong bak ureuëng, hana ureuëng. Meugeujak Nabi Adam, geujak, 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 meuthon-thon geujak bak kayée meusibak tan. Keuneuk piôh hana mupat piôh. Geujak seutôt Siti Hawa. Dudoe bak geuseutôt-seutôt, watée trok bak saboh di Arafah. Watée trok di Arafah, na saboh bukét manyang bacut. Geuék ateueh bukét nyan, geuboh nan Jabal Rahmah. Nyan keuh bukét meugaséh-gaséh sayang. Geudong ateueh bukét nyan, watée geudong ateueh bukét nyan, deuh Siti Hawa idéh. Geuhôi teuk Siti Hawa, dudoe geuplueng Nabi Allah Adam, meurumpok lah bak saboh teumpat, geuboh nan teumpat nyan Padang Arafah. Nyan watée haji ureuëng iba keunan, wukuf di Arafah. Nyan keuh meuturi keulayi Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watée ka meurumpok keulayi dua geuh i donya, geumeudoá sabe-sabe bak Allah. Peue doá? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan doá Nabi Adam. Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah. Lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Rupanya bak saboh riwayat, Nabi Adam geutamah doá bacut, meunoe geukheun. Faghfir lana, ya Allah, bibarakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Ya, nyang cukup aneh nyoe, Nabi Muhammad gohlom geupeugét lé Allah, tapi Nabi Adam ka neumeudoá ngon nan Nabi Muhammad. Ya, faghfir lana, ya Allah, bibarakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Allah Taala watée geukheun meunan geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat taturi Muhammad gohlom lôn peugét, kheun Allah. Muhammad gohlom lôn peugét, pat taturi? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi, bak watée neupeugét lôn ya Allah, fayanfukhu min ruhi, watée neupruh roh lôn." Watée lheueh geupeugét Nabi Adam, watée geupruh roh, rupanya wa rafa'a ra'si, geubeuet ulée di Nabi Adam. Meubeuet ulée. Watée meubeuet ulée, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras. Kheun Nabi Adam, lôn kalon bak tiang aras. Nan teumpat tiang aras? Hana? Bak langét keutujôh. Langét keutujôh nan teumpat? Nyang keu ateueh langét keunam. Langét keunam ya ateueh langét keulimong, ya kan? Langét keulimong ya ateueh langét keupeuet, langét keupeuet ya ateueh langét keulhèe, langét keulhèe paih ya ateueh langét keudua. Langét keudua, ya ateueh langét keusa. Langét keusa, paih ya ateueh ulèe nyoe, tangah ju langét. Nyan cuba langét beutujoh bak tiang aras. Na tiang aras, ya kan? Nabi watèe geuisra mi'raj trok keunan bak tiang aras nyan. Rupanya bak tiang aras nyan, keulileng tiang aras nyan meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan geukheun lé Nabi Adam, "Lôn kalon ya Allah, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh ya Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Jadi, meunyoe kon Muhammad nyoe mulia ya Allah, pakon teuh nan droeneuh nan Muhammad ya Allah? Meunyoe meunan Muhammad nyan mulia that ya Allah. Faghfirli ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon lôn ya Allah bi barakati, neupeuamphon kamoe bandua deungon beureukat Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, beutôi gata hai Adam, beutôi, beutôi." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan keulebihan Nabi Adam, Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tameulakèe bak Allah Taala malam nyoe, ngon beureukat tapeurayeuk Maulud Nabi. Nyan kheun amin nyoe sama-sama. Tameulakèe bak Allah nyoe leubeh-leubeh ujeuen, biasa watèe ujeuen leubeh-leubeh watèe nyoe biasa phon ujeuen geupeugah mustajabah doa nyoe, kadang pirang ujeuen mustajabah. Tameulakèe bak Allah Taala ngon beureukat Nabi Muhammad, ngon beureukat Maulud, beureukat Ka'bah Baitullah, tameulakèe bak Allah beugeupeuamphon desya lé Allah mandum. Nyang peurtama beugeupeuamphon desya lé Allah ureueng nyang paleng le desya lam kawan nyoe, tameulakèe bak Allah beugeupeuamphon desya tukang dakwah. Sidroe ureueng kheun amin. Dan beugeupeuamphon desya ureueng deungoe dakwah. Nyan barô ramé ureueng kheun. Dan tameulakèe mandum-mandum teuh malam nyoe awak-awak ba thon bak dakwah meutuah awak-awak muka kacang. Beugeupeuamphon desya mandum, nyang leubeh-leubeh panitia dakwah kan. Amin ya rabbal. Ha, kaji awak. Nyan nyang penting. Keupeue dakwah di malam beungoh tamah desya? Kan leubeh gèt hana jadeh dakwah geupeuamphon desya kan, lagèe nyan ilôn nyoe hana jadeh dakwah bunoe jeuet nyoe. Ilôn cit ka lôn gisa ulèe lé moto, leumbakè lôn jak woe, rupanya jadeh cit. Padahai leubeh gèt meunan rayeuk pahala hana jadeh dakwah daripada jadeh dakwah hana pahala. Lagèe geutanyoe jak ureueng rumoh nyang na mon, na likot moh, geujak aju ban geu-eu lam mon broh mandum. Geutanyong, "Hai broh gohlom mon, keupeue droeneuh mon?" "Hai peureulèe ie, oh ie empat lam rumoh, keupeue keuribak mon?" Leubeh gèt na ie, ya kan? Hana mon daripada na mon hana ie. Keupeue mon ubé raya ie hana di dalam? Kon gèt na pipa mantong ie pèt di dalam. Ya, leubeh gèt na pahala hana buet daripada tapeubuet hana pahala. Nyang ka na pahala, alhamdulillah. Kaji awak. Man tayang keuchik neuwoe droeneuh teucè awak nyan lam ie pai. Jadi ku rayeuk pahala nyang awak deungoe dakwah lam ie malam nyoe nyang beda. Nyoe malam nyoe beda-beda pahala, nyang duek di ateueh nyan beda pahala. Rayeuk pahala awak duek lam ie. Mai droeneuh bunoe peureulèe beuraya lom pahala, neutreun droeneuh lam ie nyan aduh. Awaknyan peuék kaki, nyoe nyan silop bèk tuwoe, bèk tuwoe, watèe lheueh dakwah ka hana meuho silop ka nyoe. That meuramah dakwah lé. Bukai lé. Ha, tapeugah cerita-cerita lagèe nyan meunan, buku panyang that cerita. Buka, nyan nikmat geutanyoe geupeulahé Nabi Muhammad. Oh, alèh nyan 'oh lheueh geupeulahé Nabi Muhammad, nikmat nyang paleng rayeuk lam donya nyoe geupeugèt geutanyoe keu umat Muhammad. Nyoe geutanyoe jeuet keu umat Muhammad rayeuk that pahala. Rayeuk that hikmah, rayeuk that-that. Nyang keu lagèe haba nyan, geutanyoe kadang-kadang hana tateupeue. Meunyoe tateupeue cukôp rayeuk hikmah nyoe. Geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ci neueu geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyoe rayeuk that hikmah. Geutanyoe geupeugah lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Umat Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Nabi Muhammad. Berarti karena Nabi Muhammad penutup segala nabi, tanyoe umat. Berarti tanyoe penutup segala umat. Tanyoe umat nyang terakhir. 'Oh lheueh geutanyoe hana lé umat. Meusti habéh geutanyoe mandum nyoe teungku ka habéh kiamat donya nyoe. Nyoe meutheun donya nyoe hana kiamat lom, nyan keuh gara-gara geutanyoe mantong ramé. Dan keulebihan ureueng nyang akhé hana preh gob. Nyan keulebihan. Nyang preh gob ka ureueng awai. Ya kan? Ureueng akhé na preh gob. Ka terakhir pun preh gob, manggé awak je tahu. Ya kan? Meunyoe meunan peue ata keulebihan. Meusti geupeugah tanyoe umat Nabi nyang awai. Meusti ci neubayang Nabi phon that, Nabi. Bèk tapeugah Nabi Adam. Nabi Adam, Nabi Idris, meusti kan. Tingkat jeuet keu umat Nabi Idris. Ku cukôp trép kah? Meusti teukeudi umat-umat Nabi awai nyan maté ka meulinggai, ka jameun meulinggai. Ci neubayang Nabi Idris keu Nabi Muhammad inoe hat padum ploh juta thon ka. Neubayang teuh awaknyan ka meuninggai nyang ka lôb lam kubu. Di ureuëng nyoe nyang ka lôb lam kubu, meunyoe meuteumeung nikmat kubu, meusti lam kubu mangat, alhamdulillah. Tapi nyang meuteumeung azeub lam kubu, Teungku, nyang geupoh lé malaikat, nyoe sampai malam nyoe mantong geupoh lé malaikat. Sebab malaikat ban geujak geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Han tatu'oh jaweueb, beuem geupoh. Sidroe teumanyong, sidroe teumeupoh. Watée geupoh, beuem geupoh ngon sikrek tungkat. Tungkat nyan geuboh nan Sajaul Aqra. Saja beurani, aqra nyan meunyoe basa geutanyoe beurangkaho ju. Uleue geupoh, beuem geupoh. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh ilôn. Tujoh lapéh tanoh. Geuseuôt lé ureuëng abeuek budi, meunyoe tujoh lapéh tanoh hana lhok, Teungku. Pakon hana lhok, hai baroesa lôn watée ikrok blang nyan, Teungku, lhée lapéh éh jot. Jih lapéh meuteumé hai bangai hai. Silapéh tanoh nyoe ubé nyang ka ikueh lé manusia, meusti iboh nyoe padum ribée mètè na iboh, meusti na iboh 15.000 mètè. Galom silapéh pih. Nyan dub teuba. Ci neubayang ju tujoh lapéh. Tujoh lapéh tanoh ilôb lam bumoe. Geubeudôh malaikat Mungkar. Malaikat Mungkar nyan ukée geupanyang that-that. Beusoe lagée beusoe kreueh. Geuculok jaroe lam tanoh, geupriek tanoh meunoe, geuklok tanyoe lam bumoe. Tujoh lapéh tanoh geuklok, sab geupeuteungoh. Watée geupeuteungoh, ata that lom geudeng. "Man rabbuka?" Hanjeuet geupoh lom, nyang keunyan buet. Saboh hanjeuet ata that dia. Bék neupike, oh, hanjeuet nyoe pam geupoh ka, nyan dudong di nyang laén. Hana jih. Ata that nyoe deh. Hanjeuet ata that. Kiban tapinah. Meusti surah ureuëng beuet bak sipeue nyan galom jeuet. Kiban taneuk pinah. Ya kan? Mai tanyoe uroe nyoe hanjeuet aleh ba tasa galom jeuet ka tapeugrob jeuet tapinah u laén. Jinoe meunyoe glah sa nyan hana lulus, kiban tapeuék glah dua. Maka malaikat bum lé geupoh lom, nyan keuh nyan buet sampai kiamat nyan buet. Geutanyong lé ureuëng laén, "Mangko hék keu malaikat?" "Oh, na hék malaikat, extra jos barang." Malaikat hana hék-hék, sabab hana nafsu malaikat ka lagée nyoe. Nyang keuh nyan buet bum geupoh geucukri lé geutanyong lé, "Man rabbuka?" Hana jeuet bam lé lom. Geupoh ci neubayang teuh. Meunyoe tanyoe jameun ka meuploh juta thon lam kubu sampai neuhat keunong poh. Kon cukôp jra kan? Tapi tanyoe umat Nabi Muhammad akhir zaman hana treb. Blum lôb lam kubu hana treb, abéh umat Muhammad ka kiamat. Ka kiamat ka geubangkét, ka abéh urusan lam kubu. Ulôn nyang teulat-teulat maté bacut ku laba. Ya kan? Meusti na nyang teulat dudoe, bum, kiamat ju, mati malam nyoe kiamat, bam, ka abéh urusan, blum lam kubu. Akhirnya dudoe ka bangkét, ka abéh tanyoe. Jadi ureuëng-ureuëng awai nyang keunong poh jih, mantong keunong poh geukheun lé bak malaikat. Hai malaikat, peue neupoh lé tapi hana pre-pre keuneuk poh, oh, teutap poh dalam kiamat. Man pajan kiamat? Beutôi malaikat, oh, na kiamat lé, awak abeuek budi ramé that dalam maté. Memang geujaweueb lé umat-umat Nabi laén, peue urusan kamoe ngon awak abeuek budi? Geujaweueb lé malaikat, karena awak abeuek budi nyan pih umat Muhammad, ya, ni. Jadi jeuet keu umat Muhammad nikmat tanyoe akhé geupeugét Tuhan nyoe keulebihan. Alèh nyan sineuk umat Muhammad kan, oh lheueh geupeugét akhé Tuhan, geupeugét umat Muhammad gasien lé Allah. Jadi keulebihan gasien na tu. Keulebihan gasien kon hanjeuet kaya biasalah, tapi geupeugét gasien keulebihan gasien. Maka Nabi Muhammad Allah geutawarkan gunong jeuet keu méuh, tapi han geutueng Nabi Muhammad mangat beugasien. Nabi Muhammad cukôp gasien. Dubna gasien Nabi Muhammad, teuh geubeudôh éh beungoh. Nyoe teuh geujak nyoe meucab bak rueng geupeuleupeuek-peuleupeuek kurma nyoe. Pakon geuéh ateueh peuleupeuek kurma malam. Nyan meucab bak rueng, itu nyoe teuh taéh malam ateueh spring bed. Ateueh alga, ateueh kasô paleng kureueng dia, taleng ambal taéh, ka hana meucab ambal bak rueng tu kan. Nabi Muhammad meucab leupeuek kurma bak rueng nyan dub gasien Nabi. Maka peue hikmah umat Muhammad gasien? Ci neueu geupeugah umat Nabi laén kok kaya aja. Hinoe jinoe kan umat Muhammad lawét nyoe, ci neueu soe nyang kaya? Nyang paleng kaya soe? Hana, oh, teungku inoe di Bireuen hana ureuëng kaya, teungku. Nyang paleng kaya di donya nyoe, ci neukheun ju soe umat Muhammad. Meusti aneuk miet muda ikheun, nyang paleng kaya uroe nyoe Cristiano Ronaldo, teungku. Cristiano Ronaldo sipatu meuh jih, dumpeue gaji jih siuroe sekian miliar. Hana kaya Ronaldo nyan, hana kaya jih. Pakon hana kaya jih? Aci neueu tabandeng ngon umat Nabi jameun, meusi umat Nabi Musa. Di masa Nabi Musa na ureuëng paleng kaya nan jih Karun. Na tadeungoe Karun? Dubna kaya Karun. Karun nyan teungku aneuëk gunci, aneuëk gunci kama jih payah iba lé keuleudée pasoe lam guni, trok meusiplôh boh keuleudée payah ba aneuëk gunci kama jih. Peuduek lam guni, ikat wie-wie uneuen, iba lé keuleudée, aneuëk gunci kama 10 boh keuleudée. Itanyoe uroe nyoe na ureuëng nyang kaya lagée nyan sampoe aneuëk gunci payah ba ngon guda meusi? Hana. Takheun geutanyoe uroe nyoe na kama rumoh teuh 100 boh kama. 100 aneuëk, aneuëk gunci lam gantong. 100 aneuëk lam gantong. Udah pasoe pih na gantong, dalée pih gantong leubeh nyoe kok le kan. Nyoe keunong bajée safari nyan peuet boh gantong. Kalak nyang 100 aneuëk. 25 aneuëk blah ranoe, 25 aneuëk blah ranoe, ka 50, ranoe 25, ranoe 25, peuet boh gantong. Atau tasok ileue tanyoe. Ileue li rat likot pih na gantong. Ha, peunoh cit aneuëk gunci. Tapi ci neueu aneuëk gunci Karun, kub jai. Harta jih luar biasa. Dubna kaya Karun. Sampai harta-harta gob iboh nan keu harta jih. Sidroe ureuëng di abeuek budi geulôb lam abeuek. Watée teungoh geupeugleh-peugleh abeuek, meuteumeung guci saboh. Ban geubuka guci nyan, na méuh di dalam, saboh harta keuh. Harta Karun. Nyang na meudeh meukeubah harta si budi, bak abeuek budi. Ya kan? Na tom neudeungoe geupeugah meuteumeung harta nyoe, oh, harta budi. Hana. Padahai abeuek, abeuek si budi, tapi harta, harta si Karun. Wah, uma meuteumeung harta Karun, baroesa si pulan, that jai meuteumeung méuh harta Karun. Padahai si Karun bék an keunoe u abeuek budi, meujuli nyang teuijak. Si Karun meubireuen hantom dipat, tapi pakon harta meuteumeung inoe geukheun harta jih. Nyan dub kaya si Karun nyan, maka hana ureuëng dub nan kaya. Umat Nabi Muhammad hana ureuëng kaya. Meusi di abeuek budi nyoe na ureuëng geupeugah rumoh saboh lhée tingkat, hana kaya cit lom. Oh, geupeugah 10 boh tingkat, hana kaya lom. Keupeue geupeugah umat Muhammad gasien lé Allah? Rupanya mudah geuproses di akhirat. Watée geupeuriksa di akhirat, mudah geupeuriksa ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Lawét nyoe na tom neudeungoe droeneuh bak TV, bak TV KPK na tom deungoe? KPK. Ha, kon KPA, bèk salah. KPK, Komisi Pemberantasan Korupsi, ya. Ha, awak peuriksa-peuriksa gob pajoh korupsi. Meusi proses sidroe ureuëng kaya, Teungku, sidroe ureuëng kaya inoe paleng kaya geupajoh korupsi presiden. Nyoe watée peuriksa lé KPK, sidang nyan sibuleuen hana lheueh, Teungku. Sibuleuen hana lheueh-lheueh nyang ipeuriksa harta geuh nyan. Sibuleuen hana lheueh. Nyan ipeuriksa lé manusia. Sidroe ureuëng kaya geupeuriksa lé malaikat di akhirat, meuploh thon hana lheueh. Sebab malaikat hayeue lom geuteupeue lé malaikat, Teungku. Watée geupeuriksa ureuëng kaya han lheueh-han lheueh, Teungku, geutanyong nyang peurtama bak ureuëng kaya, na seumayang? Meusi geujaweueb lé ureuëng kaya nyan, na. Na puasa, taduek lah geupeugah na. Geutanyong dudoe harta keuh pane. Nyan harta geutanyong saboh-saboh, moto ikah tujoh boh. Moto geuék rumoh saboh, ata lam blang moto meu saboh. Ata kukuh jalan moto beko saboh. Alèh nyan moto sudek na dua boh. Moto rayeuk nyan na saboh, lé geupeuriksa moto saboh, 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 saboh. Nyan saboh nyan meuploh thon habéh watée lam di mahsyar. Geupeuriksa rumoh, geupeuriksa tanoh, geupeuriksa toko, geupeuriksa nyoe, geupeuriksa jih, geutanyong na jak u Tanoh Suci. Beutôi lé ureuëng kaya, uma hana, hana teumeung jak, uma u Jepang ka teumeung jak, u Amerika ka teumeung jak, pakon u Tanoh Suci hana ka jak. Nyan ka meurusan lom nyan, geupeuriksa ureuëng kaya. Geupeuriksa ureuëng gasien siat kali. Dia mau ureuëng gasien na seumayang. Nah, ho tajak seumayang na. Puasa na. Keu lé ureuëng puasa, lé ureuëng gasien, sering that puasa. Cit adak kon buleuen puasa, puasa cit. Ma peujeuet puasa kon buleuen puasa, hana teupeue pajoh i rumoh. Teuta u dapu sapeue teuna puasa, puasa keudroe teuh. Geutanyong na boh jakeuet. Nah, dia ureuëng gasien. Beutôi ureuëng gasien. Peue boh jakeuet, gob boh gulong biasa. Kok mudah. Nah, kan? Geutanyong bak ureuëng gasien, "Na jak u Tanoh Suci?" Meusti nyan geutanyong bak ureuëng gasien, "Na jak u Tanoh Suci?" Geutanyong lé ureuëng gasien, "Peue Tanoh Suci, mu Tanoh Mirah, han trok tajak." Padahai Tanoh Mirah empat ya, tapi han trok jak lé. Kan? Nah, ni. Maka mudah that ureuëng gasien, habéh urusan nyan. Mudah keu malaikat jak yue keudeh lé, treb that-that. Jak meunan yue keudeh, na peurintah gob laén. Mudah. Tapi ureuëng kaya han teuleusah-teuleusah. Hana patéh, nyoe contoh nyang paleng toe lôn peugah kan. Meusi teukeudi lagée malam nyoe kan, geupeugah banjir, lagée ujeuen bunoe, bum, jitakat ujeuen banjir. Nyoe watée banjir Teungku, soe bagaih plueng, ureuëng gasien ngon ureuëng kaya? Pane bagaih ureuëng kaya, bagaih ureuëng gasien. Meunyoe plueng bagaih ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Ureuëng kaya hana teumeung plueng bagaih nyan. Di ureuëng kaya ban geuh banjir, ié ka iék lam blang ka, ié ka meugulong-gulong blang hana lé-lé. Nyan ka meupikiran ureuëng kaya, geutamong u dalam nyang peurtama geujak seulamat dokumen. Di ureuëng gasien nyang na umpang seumén. Ata gob jok, ho geujak seulamat. Ya kan? Ureuëng kaya dan cok dokumen, peudapat dokumen, paspor juga nyan kan? Ya, paspor dan surat-surat geu lé keudeh u luwa, ié ka jiék laju-laju. Alèh nyan abéh lam lemari, dudoe geuh nyan ka abéh nyan mandum, dudoe dan teubiet moto, geuatrét-atrét moto ngon ié le laju-laju, cukôp payah nyan. Ulam lam ié, ilong meunoe trok keunoe, rah ham ho wét, hana deuh lé kutat gau jeuet. Nya. Dan geuatrét keunoe bék reuet lam lueng sidroe geuh, geupeuteubiet moto tinggai Honda lhèe boh lam rumoh, geupeuteubiet Honda, oh, geupeuduek Honda keudeh bak jalan dudoe tinggai geuh keu kulkas ubé raya. Dan geupinah kulkas geubeuet, alèh nyan ka kursi, kursi sofa nyang cukôp raya, kursi di ureuëng gasien ateueh plôk cèk geuduek nyan. Kira geuplueng sipak plôk cèk u luwa. Di ureuëng kaya dan geupinah sofa, yum sofa nyan 17 juta geupinah nyan, alèh nyan geutamong dalam teumpat éh kaso cukôp sayang, geuh kaso cukôp teubai. Kaso Alga spring bed, yum kaso nyan 8 juta geubloe nyang kaso mantong. Cukôp teubai kaso. Kaso ureuëng kaya nangku hai geubeuet sidroe nyan. Hana peudeh. Ék-ék geubeuet kaso ureuëng kaya sidroe. Aci neujak watèe tarek uroe, soe ramé ureuëng adé kaso, peue ureuëng kaya, peue ureuëng gasien nyang ramé adé kaso? Ureuëng gasien, ureuëng gasien mudah that sira geudijik, wah bam teupeugeu geulampôh. Geutiek ju na ateueh kursi nyang geuadé kaso, ureuëng kaya hantom daeu geuadé kaso, hai geubeuet sidroe geuh. Nam payah ureuëng. Nyan cukôp brat kaso geuh. Kaso Alga nyan na peue tabeuet nyan. Alèh nyan dan geubeuet TV geupinah, watèe geupinah AC geuh nyan cukôp le peue. Abéh geupinah mandum di ureuëng kaya nyan jeuem mantong nyan jeuem. Jeuem ureuëng kaya nyang model nyang keuna nyang teudong lam kaca meunan, nyang yum-yum jeuem nyan 6 juta leubeh. Jam dinding. Di ureuëng gasien, jam dinding ata meutipèk bak dinding, ata ibi hadiah bak rukok ureuëng nyan. Ha, watèe na caleg, na gamba caleg dalam teudong meunan sidroe jeuem ka maté, pane jak bak plueng nyan. Ha, jeuem palaén poh 8 beungoh, nyan ka poh 12. Baterai ka abéh, ka 3 buleuen hana ngon gantoe. Di ureuëng kaya dan geupinah jeuem raya nyan, abéh geupinah geugeusok dada tinggai ka abéh mandum peunoh ié, maté gobnyan, saban cit. Di ureuëng gasien han teupeue pih. Sira geuplueng gobnyan geucok tika siôn geukheun bak aneuk miet, dong beugöt nyoe hawa keumaté ié ka peunoh. Geucok tika, geucok bantai lam tika, geugulong, geucok geupasoe lam geutiek, rrrr, geuplueng, kaneuk saboh bak jaroe, rrrr, geutaka plueng. Alèh nyan, ék geuplueng nyang meupeuet kilo ureuëng gasien. Cru nyan geudong siat, geutaka plueng lom geudeh u juli, geudeh bak tugu jih geupiôh sigoe. Trok bak tugu jih ureuëng ka peunoh inan. Tanyong lé gob, "Pat droeneuh, ya beuet budi, kiban nyoe, banjir, banjir raya that." "Umai droeneuh, aneuk, peue na lham?" "Ai, lham mandum, umai." Cuma harta-harta hana teupeue pih nyoe ka mandum. Peue ata teuma? Bantai, tika, kaneuk. Oh, geucukée ngon, toh rukok tibak. Teupeu rukok. Ibi rukok balot tibak, geuduek ju inan siteungoh jeuem plai nyang susah that. Ya kan? Kaneuk saja trok bantuan dudoe, ibi bantuan Indomie ba tadi bagah that Indomie pertama. Sebab iteupeue tanyoe hantom taeu Indomie bak ma teukon. Ijok Indomie saboh, kaneuk-kaneuk udeb apui-apui geucok plok-plok aqua geuteuk-teuk bak binéh broh, peuduek inan maju ié. Geucok ié na, pajoh Indomie, iteueng keu singoh beungoh. Ureuëng gasien saboh Indomie keu singoh iteueng, ureuëng kaya iteueng. Iteueng lah. Nyan. Aci pakat lomba lari ureuëng gasien ngon ureuëng kaya, lé ureuëng gasien. Ureuëng kaya hai jane. Sebab beda geubri lé Allah Taala tanyoe gasien ngon ureuëng kaya. Ureuëng kaya gobnyan jikeunong angén. Meusti dakwah-dakwah lagée ureuëng kaya nyan hana peue undang maté ma geuh jikeujah-keujah. Mangén nyan. Na geuduek dia lakée idin, lôn tuan lakée idin. Ku hanjeuet lôn meujaga malam. Saya ka meujaga malam han paih, gua lé nyan cit ka mangén laju nunggu. Ya kan? Ureueng gasien jeuet éh ikeue kipah angén. Watée malam geupeudeh kipah angén, itilak ija krong, angén keudeh mandum itamong, hai tamong angén. Teuh geubeudôh beungoh, ija krong hana lé ka tutôp muka geuh. Tapi han mangén. Hana mangén. Sebab watée neuk tamong angén luwa, i dalam pintu mangén, ikeue lé angén dalam, bék tamong lé, kamoe neuk teubiet bah. Ureueng gasien ateueh kompresor teungoh. Ngon dempé-dempé ban nyan kan? Keu meusén angén, ateueh meusén nyan teungoh. Hana patéh neuseutôt lom malam nyoe lom peuleumah nyoe bukan? Ureueng teumeumpé, ureueng teumeumpé, meunyoe di Langsa deungon bak lampu mirah, bak lampu mirah, nyan na ureueng teumeumpé malam geupeuduek kompresor ateueh becak. Ateueh nyan teungoh kan? Mado cok keudeh geupeuduek ulée ateueh becak, api ateueh kompresor. Hai tamong angén. Tapi ureueng kaya bacut ka mangén. Nyan keulebihan geupeugah lé Allah Taala. Ureueng kaya nyang meuneuheun bak abah daka teungeut, iluweue bulut, nyan teungeut nyang bèk demikian. Ureueng gasien pakai AC, tikaso alga, tapi hana teungeut malam. Nyan keulebihan. Maka geupeugah umat Muhammad gasien lé Allah. Nyan keulebihan. Alèh nyan peue lom keulebihan umat Muhammad? Oh, lheueh geupeugah umat akhé zaman, geupeugah gasien lé Allah, umu paneuk. Ha, nyan keulebihan. Tanyoe umu hana panyang. Ubena Nabi watée taeu Nabi nyang paleng paneuk umu, nyang keu Nabi Muhammad. 63 thon ka meuninggai. 63 thon. 40 thon, 23 thon geuba dakwah Nabi kan? 63 thon ka meuninggai Nabi Muhammad. Berarti umu nyang paleng paneuk keu umu tanyoe, umu Muhammad. Umu paneuk nyoe, hana panyang-panyang umu. Paleng teuga nyoe 60 lingkeue, 65, 70 ka lewat. Nyang 100 lingkeue jareueng. Takheun 100 thon, hana cit panyang. Umat Nabi jameun trok nyang 1000 thon, 800 thon, 700 thon umu. Tanyoe 63 thon, ka habéh meunyoe teuseutôt Nabi Muhammad. Takheun 65 jeuet, leubeh daripada 63 nyoe cit ka hampah lé. Itanyoe geubri umu lé Tuhan 80 thon. Nyan 80 thon duek-duek geutanyoe nunggu han teupeue lé pih rumoh. Kadang-kadang watée toh ék ramah-ramah keu manusia ka beukuah keunoe, di beukuah tang ék. Ék tapike bu, bu tapike ék. Nyang keu meunan ka? Han paih lé, han normal lé. Watée ka panyang umu, Allah Taala meunoe, asai ka leubeh saboh nikmat, geupeukureueng saboh nikmat. Nyang meunan. Nyan deuh. Sidroe ureuëng cukup tuha ka, mata cukup trang, punyueng keu. Punyueng cukup trang, buta meusah deungoe-deungoe, mata deungoe. Oh, trang mata, trang punyueng, hana paih sakét keuieng keu sabé jih jak meuteumé-teumé. Paih keuieng ka hana paih dada, cit na saja geupeugah lé Allah, teuleubeh sipeue, kureueng sipeue geupeugah lé Allah Taala. Nyan meunan geupeugah lé Allah Taala. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, umat Muhammad umu paneuk. Alèh nyan nyang aneh meunoe, syurga meuhayum. Syurga meuhayum, untuk tamong syurga nyan beuleu ibadat, seudangkan umu paneuk kiban cara tatamong man. Pajan taneuk ibadat? Leubeh-leubeh dub-dub geutanyoe siuroe simalam limong boh watée seumayang, meunyan pih le hana tapeubuet, kiban cara tatamong syurga nyan? Kan? Ha, ni umu paneuk. Rupanya Allah Taala geubri keulebihan nyang laén. Watée geupeupaneuk umu, geupeurayeuk amal. Jadi, amalan nyang tapeubuet lé geutanyoe rayeuk pahala. Contoh, meusti taseumayang sidroe teuk, dubnoe geubri pahala. Watée taseumayang beurjamaah, tabeudôh taseumayang beurjamaah, geubri 27 deurajat pahala. Seuring taseumayang jamaah, cukup jai ka pahala. Kôb le pahala, nyan ngon pahala nyan barô talakée syeuruga Allah. Alèh nyan geupeugah keulebihan segi laén. Meusti teukeudi meunoe, tabeudôh tajak beuet, ci neueu pahala beuet lam kitab. Nyan lom kitab neueu pahala ureuëng jak beuet, sidroe ureuëng geujak bak beuet. Mulai geubeurangkat i rumoh kon, niet geuh nyan ka geutuléh lé Allah. Alèh nyan pahala geujak nyan tiep-tiep boh langkah geubloh bak tanoh, nyan tapak geuh nyan geukira lé malaikat. Ya kan? Ubena malaikat geulakée amphon desya keu geuh nyan. Trok geuh nyan bak teumpat beuet. Watée trok bak teumpat beuet, sidroe ureuëng trok bak teumpat beuet. Geuduek sinan, geuduek bak majeulis taklim, geuduek. Watée geuduek nyan kitab hana sajan, buku hana geutuléh bitan, geuteumuléh hanjeuet kitab hana geuduek, geuduek keudroe, geuduek hana teumuléh sapeue. Bila peureulée teungeut lom bak geuduek nyan, tapi pahala leubeh rayeuk daripada pahala geuseumayang sunat. Nah, ni. Nyang keujeuet droe-droe ni nyang beu-o-beu-o seumayang sunat, beu jak beuet. Ka beu-o neubeuet neuéh inan. Duek bak sagoe éh, teuka lidah-lidah keudroe. Geutanyong Teungku droeneuh hantom pernah jaga geuh meunoe neukulông ibadat ranoe. Ha, éh, tukara tadi. Han, kok rayeuk pahala. Untuk geupeugah lom kan keulebihan ngon uroe. Dalam siuroe na siuroe, uroe Jumat. Ubena ureuëng gasien geubeudôh geujak u meuseujid. Geujak uroe Jumat, nyan u meuseujid adalah geubri pahala haji ureuëng kaya. Jadi haji ureuëng gasien adalah uroe Jumat. Meunyoe meunan tanyoe ureuëng gasien, siat jak haji, beujumat jak Jumat. Untuk geupeugah lom keulebihan di meuseujid, rayeuk pahala ngon di meulasah, leubeh rayeuk di meuseujid, leubeh rayeuk pahala di meuseujid ngon di rumoh. Untuk geupeugah lom dalam buleuen, dalam thon geupeugah na watée simalam, sibuleuen lom keulebihan, buleuen Ramadhan. Cukôp rayeuk lom geuganda pahala lam Ramadhan. Lam Ramadhan nyan geubri bonus lom. Lagée tanyoe mublong, meunyoe ka sering tamublong, ka na bonus itu juga. Geupeugah di bonus malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan, 1000 buleuen. Ha, ni 1000 buleuen, tiap kali padum thon kan? Nyan simalam meuteumeung malam Lailatul Qadar lagée ka taibadat 1000, pat tateumeung ibadat teuma 1000 buleuen, tapi simalam meuteumeung ibadat ka dum nan pahala. Ya, itu dia. Untuk geupeugah lom keulebihan teumpat ngon teumpat. Geupeugah cukôp rayeuk pahala lam donya nyoe, ubena meuseujid lam donya nyoe saban mandum pahala. Tapi di antara meuseujid-meuseujid nyoe geupeugah meuseujid nyang luar biasa pahala. Ya, geupeugah pat meuseujid nyan? Masjidil Haram. Meunyoe na péng tateumeung jak u haji, taseumayang di Masjidil Haram saboh rakaat. Saboh rakaat taseumayang lagée ka taseumayang 100.000 rakaat bak meuseujid laén. 100.000. Saboh rakaat bak Masjidil Haram. Meunyoe di Madinah, 1000. Tapi meunyoe Masjidil Haram, 100.000. Pakon rayeuk pahala Masjidil Haram? Karena na Ka'bah. Nabi geutawaf Ka'bah. Pakon leubeh Masjid Madinah? Karena na Nabi dalam. Ya, kubu Nabi dalam Masjid Madinah. Ha, nyan keuh jeuet tajak keudeh u Masjidil Haram. Taseumayang di saboh rakaat, saboh rakaat. Bukon seumayang teuma saboh rakaat, kecuali witir. Paleng beuet dua rakaat seumayang, 200.000 pahala. Meusti neujak umrah aju keudeh, niba keudeh, dek trok ngon 5 uroe atau 7 uroe, wah, jih di Masjidil Haram. Atau nyang meuteumé 10 uroe, kok mantap kan? 10 uroe taseumayang aju 10 goe siuroe. 10 goe aju seumayang, 20 rakaat. Teuma 10 uroe taseumayang. Neukali ju pahala nyan, dak tawoe keunoe ni taseumayang bacut. Hana peue deh, kok hana seumayang sunat. Alah, dai deh hana habéh dah peugah. Nyaman cara nyan. Nyan teumasok program beu-o. Ha, beu-o tapi berhasil. Beu-o ibadat, tajak tanoh suci. Nyang beu-o-beu-o ibadat jak tanoh suci. Nyang meunan meunyoe beu-o. Untuk beu-o lom ibadat ngak berhasil teuwoe bak Allah Taala, ngak berhasil teuwoe bak Allah, na cara bak lôn. Meunoe cara. Nyang rencana woe bak Allah berhasil. Meusti dub-dub geutanyoe malam nyoe nyang hadir nyoe meuninggai, ya kan? Dub geutanyoe meuninggai, taundang watée meuninggai, tu di blang blaih deh beugeujak keunoe, hana si syedara lé. Hana si syedara tu, kan? Tanyoe nyoe nyang hana roh syedara ngon tu. Hai bak Islam roh, beusalah lom teuka dawa rana. Kan? Meusti dub geutanyoe meuninggai, tu taundang beugeujak bak watée geutanyoe meuninggai. Geujak. Geujak. Abu Paloh Gadeng taundang beugeujak watée tanyoe meuninggai, geujak. Payah deungon jak, ya, nyoe dub-dub tanyoe meuninggai, kecuali Abu meuninggai, kan? Nyang boleh jadi. Meunyoe meunan, meunoe cara jih supaya ngak geujak, beuawai tajok undangan. Undangan meuninggai. Maka nyang lé sidroe ureuëng kiban tapeugah tanggai, teungku hana meujak meuninggai, bék tapeugah tanggai undangan lé. Ha, maka ka hana teutujan pajan meuninggai. Nyang bunoe lagée teungku cerita, keunan teungku bak dakwah keunan geucerita kiamat. Nyan kon le that ubena teungku dakwah cerita kiamat tapi. Peugah bahwa ka kiamat nyoe ka toe. Na sidroe ureuëng batat geutanyong, "Teungku, kiamat ka toe, peue tanggai teungku?" Tanyong bak teungku, "Peue tanggai?" Hana tatuoh peugah tanggai. Saban lagée ureuëng ipeugét ulang tahun. Kana ureuëng ulang tahun, eh? Ureuëng ulang tahun nyang tanggai lahé geuh nyan ka tinggai geuh peugah ulang tahun keunan nyang teut lilin nyan keunan. Jinoe lawét nyoe bloe kueh bolu saboh. Peugét boh sere siwateueh, boh lilin, boh tanggai. Nyan meunyoe awak daerah timu deh nyang geuboh bolu nyan. Cuma tanyoe inoe pane bolu nyan keu keudeh meurdu dak bloe adé ka na kan. Ha, tapi ka musibah baroesa kan. Meurdu geumpa kan, kan brat musibah. Tapi sang lôn rasa meunoe nyang musibah nyan kan. Ureuëng-ureuëng laén sang ka na seulamat. Hai lôn eu adé mantong. Ha, berarti geuteumong adé mantong nyan. Lalu musibah gob neukheun. Teunang that até ni. Bukai lé. Neudeungoe lé, ka peugah nyan ulang tahun nyan. Nyoe bak ulang tahun ka mupeue tanggai lahé, tapi tanggai maté ka hana. Hana tanggai maté. Meunyoe meunan tanggai maté hana, tanyoe pih lagée nyan uroe nyoe, tapeugét undangan saboh, bék tatuléh tanggai. Meukiban cara undangan Teungku? Tameuaneuk beuramé. Aneuk beuramé. Beuramé aneuk miet. Tena aneuk 10 boh meusti aneuk kan? Tabeudah tacok aneuk tajok bak dayah. Nyan keu undangan. Aci na eu Teungku, meusitu geujak keunoe, Abu Paloh Gadeng geujak keunoe watée na ureuëng meukawen. Nyan soe nyang geujak nyan? Meunyoe teukeudi lam gampông nyoe na murit geuh ka jeuet keu guru i dayah. Watée meukawen na aneuk murit geuh, iundang tu keunoe. Geujak tu sabab pakon cit ureuëng i dayah. Meunyoe meunan nyoe na ureuëng meulinggai geujak tu pakon karena na aneuk tanyoe i dayah. Meusti meulinggai tanyoe aneuk tanyoe na bak dayah, geujak tu keunoe. Peulom aneuk tanyoe ka jeuet keu guru i dayah, komandan. Nyan kan, oh, paléng kureueng hana geujak meusti Teungku, hana geujak. Geumeudoa i dayah ideh, wali murit. Jadi nyang keu nyan undangan ma meunyoe roh aneuk teuh 10 boh, 10 boh dayah tajok. Bak Tumin saboh i Blang Beuladi, Ulée Glé saboh, bak Abu Kuta Krueng saboh, i Samalanga saboh, bak Walid Nu saboh, tabalek keu keudeh bak Abu Paloh Gadeng saboh. Alheuh nyan bak Abati Babah Buloh saboh, bak Ayah Amin Cot Krueng saboh. Ji cara jok bék meusapat, beumeusiseue tajok. Jadi watée maté geutanyoe Teungku, meunyoe 10 boh aneuk teuh bak dayah, ban 10 boh dayah nyan meudoa geutanyoe. Meunyoe roh abu-abu nyan meudoa geutanyoe beuseurta aneuk murit, mati wayang 10 boh dayah meudoa geutanyoe, tanyoe lam kubu kiban lé. Hana peue pih dawé-wé sila keudroe teuh meunyoe na jaringan internet, bala-bala Facebook dandang kiamat. Ya kan? Seunang that tanyoe lam kubu. 10 boh dayah meudoa. Dan meunyoe bak dayah lôn tuan rasa sang hana meucéh ureuëng rayeuk-rayeuk that, aneuk manyak ubé-bé ôk meudoa nyan kok ka jeuet, aneuk manyak ubé-ubé nyan ka jeuet. Sebab meunoe, i tanyoe uroe nyoe sang-sang yakin, kon salah bèk salah. Yakin geutanyoe uroe nyoe nyang meudoa nyan kon tupi tujoh lapéh geutanyoe, suruban ubé raya kan. Kadang uroe nyoe kan, meunyoe meusuruban meutupi mandum uroe nyoe. Ci neueu ureuëng watée idrop, Teungku, asai idrop, asai ka tamong kantô jaksa, beu ureuëng peurekosa gob sok tupi. Eh? Aci neueu mah, kan jihina ureuëng Islam. Asai ka isidang trok bak kantô jaksa, beukafé pakai tupi. Ka keunong tupi, mandum keunong tupi. Watée lheueh sidang hana sok lé tupi, keupeue sok tupi nyoe? Tupi nyoe sok. Meunyoe meunan uroe nyoe Teungku leubeh mantap aneuk miet ubit-ubit meudoa. Meunyoe bak lôn, aneuk miet peulom aneuk miet bak dayah, kok mantap. Pakon aneuk miet ubit geupeugah lé Allah Taala kasyaf. Na tu'oh kasyaf? Kasyaf nyan arti kasyaf jih deuh Teungku, deuh ikalon, deuh ikalon barang-barang gaéb deuh ieu jih. Keunan keujadian sidroe aneuk kan watée geuneuk jak yah ibarat kan hantom lagée nyang keujadian. Uroe nyan watée geuneuk jak yah iklik ubé raya seutôt yah. Contoh kan? Iklik ubé raya, item geupeuék barokan, geupeuék lam moto lé yah, lé geuba sikharau, geubloe kueh, geupeugisa, geujok bak mai, geudada barokan. Tapi uroe nyan geubloe kueh, item jilakée seutôt yah. Dudoe hai geucok pike lé yah geujok ju bak mai, kacok ju keudeh meukarat, geubeudôh yah ngon geubeurangkat. Bam, mupok moto, maté yah. Bunoe kan rupanya iklik aneuk nyan ineuk peugah bak ayah, bèk geujak ayah eu mawöt ipreh droeneuh. Han jipeugah. Maka aneuk nyoe kasyaf. Nyang geukheun kasyaf, teumbus pandangan, deuh ikalon. Iteupeue lé aneuk miet. Teuma han jipeugah. Tapi bak saboh watée, watée ka jeuet ipeugah, nyan di eu. Lagée tanyoe kan ka jeuet ipeugah, han teupeue lé. Mapakon geupeugah meunan lé Allah, meusi watée ka rayeuk mantong jeuet iteupeue, jeuet ipeugah, watée jeuet ipeugah, iteupeue nyan jeuet ipeugah, meuramah tu. Meuramah. Meusti aneuk miet teungku jipeugah, watèe woe yah, yah selingkuh, woe rumoh itunyok jih keu maya, bah selingkuh droeneuh, ngon kak mah dua neuh, lam WC neutamong, ka meuramah teuh. Selingkuh mai. Teuwoe mai, mai peugawée sa, woe mai keu yah itunyok, nyoe droeneuh mak bunoe ngon bapak jih pajoh miso dua-dua geuh nyan bayeue. Alèh nyan geuwa lé bapak nyan kok trép droeneuh teuk na. Ka meuramah. Geutarek parang lé yah, pak geudak ma keu yah kan. Kan, kan. Peulom meunyoe roh ibuka rahasia teuh, roh tatak jih. Ya, keu maka geupeugah meunan nyoe, watèe ka jeuet tapeugah, hana tateupeue, watèe hana tateupeue, ha, watèe tateupeue, hana tapeugah. Ya, meunan geubalek-balek tuan. Nyan keu maka doa aneuk miet kok geuh. Itanyoe cukôp jareueng tayue meudoa bak aneuk. Tapi keu alah aneuk miet pun doa kon, bak aneuk miet yue meudoa. Watèe neujak-jak kan neugusok ulèe aneuk, neukheun bak aneuk, "Aneuk, ka meudoa keu ayah aneuk beumudah raseuki beuh, beuseulamat iman, beumuleue raseuki ayah beuh." Ikheun lé aneuk, "Ka kheun nyak, kheun nyak." Ikheun lé aneuk, "Ya Allah, neubi ayah lôn mudah raseuki, seulamat geujak, seulamat geuwoe." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Itanyoe watèe keu meunan, ya, ka hana rade kan? Ha, ni. Lôn sabe lôn yue meudoa bak aneuk lôn. Aneuk lôn yue meudoa, uroe jih sabe-sabe meudoa, "Ya Allah, neubi keu Walid lôn beutrok geujak, beutrok geuwoe, beumudah raseuki, beugeuteumeung jak u haji, beutrok geujak haji." Sabe-sabe meudoa keu ka dua goe lôn teumeung jak. Baroesa ka lôn woe umrah lom, geubri lé Allah. Doa aneuk, bak jih meudoa. Seubab i meudoa ureueng gampông uroe nyoe kon hanjeuet teungku, tapi hana rab até teuh. Meusti meulinggai geutanyoe, ureueng gampông meudoa kan, geutanyoe hana rab até teuh lé, cuma ngat beda geutanyoe ngon awak gob, beda ka keubai Samadiyah. Ini ureueng Samadiyah uroe nyoe. Ureueng rata na HP, watèe trok bak Samadiyah, leng HP. Astagfirullah, deungon beulah BBM ya waduh. Halah, beulah radeh deungon laleng Facebook. Beulah radeh, oh, teungoh, deungon telepon. Oh, ka bilai beuh. Nyoe deungon Samadiyah beuh. Bang, ka bilai. Ka jeuet, untuk nyoe lom, ka bilai, astagfirullah. Alèh nyan awak jak Samadiyah, ureueng maté, ureueng tamong lam kubu, geupeugah lé Nabi, "Man dakhalal qabra bila amal, kaman dakhalal bahra bila safinah." Ureueng lôb lam kubu hana amal, lagèe ureueng lôb lam laôt hana kapai. Ureueng grôb lam laôt hana kapai, carông that geumeulangue, dubna teuga ék talangue lam laôt. Luwah laôt cukôp luwah hana meupat binéh, dubna teuga, 10 jeuem ék tameulangue, lam cit. Meunyoe meunan ureueng lôb lam kubu hana amal, lagèe ureueng lôb lam laôt hana peulampong, lam-lam timu. Lam-lam timu. Ureueng lam laôt nyan peureulèe beu ureueng bantu. Ureueng nyang bantu ureueng lam nyan beujeuet geumeulangue droe geuh. Meusti tanyoe hanjeuet meulangue, ék jeuet tabantu ureueng lam. Ya kan? Nyan bantu ureueng lam nyoe cukôp payah tabantu ureueng lam. Iji tabantu ureueng lam nyoe meunyoe salah-salah, awai maté teuh ureueng bantu. Sebab di ureueng teungoh lam nyan nyoe, watèe trok nyoe geuwa laju, geuwa laju nyoe hana gula-gula nyan cukôp ka geuwa. Iji nyang muyueb laju. Nyang keujeuet kan ureueng lam, ureueng lam nyoe, nyoe keuh lagèe politik lawét nyoe. Politik Indonesia nyang keuh lagèe nyan, politik ureueng lam, bantu ureueng lam. Di politik ureueng nyoe teungku kan model bantu ngon, model gila bak aki ngon beulam ngon yue. Watèe dudoe ureueng gila keumah cit. Ya kan? Ureueng bantu ureueng lam nyang keuh lagèe nyan teungku. Watèe geujak laju seungoh keuneuk bantu di ureueng nyang lam geuwa laju geubeudôh geuék laju ateueh tulèe ureueng bantu. Dudoe mandua maté. Meunyoe meunan barô jeuet tabantu gob teungku droe teuh beucarông meulangue. Atawa bila peureulèe cit tanyoe di darat, tatiek peulampong tadi. Ya kan? Barô jeuet tabantu. Contoh nyang paleng toe lôn peugah, tatransfer pulsa keu gob. Meunyoe droe teuh hana pulsa, ék jeuet takirém keu gob? Aha. Meudroe teuh niet pulsa, ban taeu pulsa lam HP 3.000, ék jeuet kirém keu gob 5.000? Geukheun lé ureueng Meulayu ka kirém pulsa 5.000, teuka pulsa droe teuh 4.000 deungoe. Hanjeuet kirém, barô jeuet takirém keu gob pulsa droe teuh le. Meunyoe meunan ureueng jak bak Samadiyah geuneuk bantu ureueng maté, droe geupaih. Meudroe geuh hana roh teuh geubaca, geujak kirém. Muhammadiyah keu ureuëng maté, cit na teumeuke dia. Nyang keu maka teutrok bak Samadiyah taeu na model ka ulée meuapi-api, meunan teupiké nyoe mantap that. Rupanya kon, mumang keunong ganja dua bah jih. Nyang saboh teuk bak sagoe teuduek meunoe seungeup, ulée meutundok, meunan ie bah karu, rupanya jih keunong sabu-sabu. Na nyang saboh teuk jih cukup brat, berarti la ilaha illallah, la ilaha. Tapi keu nyoe kucok that-that. Rupanya jih hana irah ié. Watée jak bak Samadiyah, trok keunan bak seupôt bacut nyan, ku sakét itoh ju bak binéh Honda goe-goe, ikôt luweue jak ju jak Samadiyah. Trok keu geutanyoe. Teuma meunyoe aneuk miet ubit meudoa bunoe, cit ka pasti buet Allah Taala jih gleh that-that mantong dalam taklok dosa. Ya kan? Ya, maka lôn peugah bunoe nyoe program meunyoe na aneuk jok bak dayah. Kok mantap. Ya, keu sebagai undangan teuh maté geutanyoe beujak abu, kok mantap. Nyang keu ngat rayeuk pahala lôn peugah bunoe, tajak u Tanoh Suci. Ya. Nyoe keu bukti, satu bukti bahwa watée tajak u Tanoh Suci leubeh-leubeh watée tajak keudeh, tajak u Madinah. Di Madinah nyan na kubu Nabi. Nyoe keu bukti cinta geutanyoe keupada na. Jadi kon hanya tapeugah khauri mulod. Kon hanya peugah khauri mulod. Hai kon salah peugah khauri mulod, salah. Tapi cinta nyan bukan hanya tapeugah khanduri mulod, tapi geupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn, lôn beuseurta ureuëng nyan, ma'i fil jannah, lam syeuruga, beucinta keupada Nabi. Watée cinta, Teungku, seubeunarnya nyang geukheun cinta, watée ureuëng nyang tacinta nyan pat beutajak bak ureuëng nyang cinta nyan, nyan keuh barô geuboh nan cinta. Ya kan? Sidroe aneuk agam inoe di Abeuk Budi, Teungku, jatoh cinta ngon aneuk dara i Jeunieb. Nyan ikarat u Jeunieb ijak. Ha, beutajak u Jeunieb, beutajak kalon sinong nyan. Bèk tapeugah cinta jih Jeunieb, tanyoe inoe peugah-peugah teuh cinta, cinta, cinta. Tiep uroe tanyan. Peue lam meuhi hantom taeu, kiban cinta keu ureuëng meutaturi that. Ji watée cinta tajak. Meunyoe eu-eu mantong nyan, lagèe aneuk muda nyan, cit peuriksa HP aneuk muda lawét nyoe, nyang na peue dalam, nyang pakai Facebook, macam mana buka dalam, cit gamba aneuk gadih mandum. Gamba bintang filem, nyan kan, keubah mandum nyan, bak foto profil, gamba bintang filem, lagak-lagak na mandum nyan. Padahai di bintang filem nyan maté ma hana turi jih. Ijih malam karu i abah i sidroe. Peue cinta nyang pungo nyan? Cinta nyang peurtama tameuturi ngon jih. Watée ka meuturi ngon jih, alèh nyan tajak bak jih, nyan cinta keuh. Ya kan? Atau jih jak bak tanyoe. Nyang keuh paleng kureueng meunyoe tanyoe agam, tanyoe ilèe jak bak aneuk inong. Aneuk inong jak bak tanyoe payah ijak, kecuali aneuk inong lawét-lawét nyoe hana tu'oh peugah nyang. Tapi meunyoe nyang paih Teungku tanyoe jak bak jih. Neueu ureueng intat linto, nyan keuh cinta. Ureueng intat linto, linto geujak bak rumoh dara barô lé jak intat. Aneuk nyan tapreh meudua uroe jak dara barô keunoe rumoh tanyoe. Nya, gimana? Meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang jiziarah lôn, jijak saweue lôn ba'da mauti, óh lheueh maté lôn. Kheun Nabi, nyan faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah jih ka jisaweue lôn watée udeb lôn, kheun Nabi. Nabi keu ka meuninggai kan? Tapi watée tajak bak Nabi ka meuninggai bak kubu Nabi, lagée ka tajak bak udeb Nabi. Neukheun lé Nabi, "Man zarani faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong nyoe ka jisaweue lôn, wajéb ateueh lôn syafaat keu ureuëng nyan. Meunyoe ka jisaweue lôn, wajéb syafaat lôn. Peue ata syafaat? Pertolongan lôn keu jih. Geupeuwajéb lé Nabi. Ha, ni. Meunyoe meunan bahasa jih meunoe, Teungku, tapeutang Nabi. Tapeutang Nabi, tabeudôh tajak saweue Nabi. Nyan insya Allah di akhirat Nabi jak saweue geutanyoe. Uroe nyoe mi eu cit neubayang akhirat kan, neubayang akhirat. Na cit neutanyong bak ureuëng nyang ka lheueh jak u haji, nyang ka lheueh jak u Tanoh Suci. Nyan di Arab, Teungku, di Meukah nyan. Nyang bak sagoe Ka'bah nyan ka luwah, nyang mubé lampôh meulasah nyoe na lôn tuan rasa nyang bak teumpat tawaf kan. Nyang ureuëng meuputa ureuëng lagée ie raya. Lagée ie raya, meuputa ureuëng, ureuëng raya-raya, meunyoe tanyoe peureute ubeuet-ubeuet jisak laju. Hana payah meutajak pih tanyoe, tadeungon-deungon rem, ibahu rem-rem keudeh. Itulak lé gob, brrrr, meuputa, ya kan. Meusti neujak droeneuh ngon lakoe, neujak ngon lakoe, neumat lakoe neubeukong. Beukong. Man teungku bateue seumayang kiban tamat. Hai meusti meunoe droeneuh ri nyan ka jeuet balot ija teuleukob. Oh, neumat ju lakoe meunoe kan beukong meunoe. Nyang neubalot ija teuleukob, neumat bak jaroe lakoe. Nyan meunyoe teukeudi lheueh, meusti teungoh meutulak-tulak lheueh droeneuh brum lheueh nyan meutulak laju nyan. Nyan meunyoe hana pat, hana janji pat meurumpok, hana tu'oh meurumpok, han meurumpok dua lé. Iba laju dua goe teumeung jeungeuk meunan, meunyoe teumeung jeungeuk lé nyan hu gadôh ju. Gadôh iba lé ureueng lam ie raya nyan, nyan hana peue jak seutôt. Hana peue jak seutôt. Payah that meurumpok, keucuali ka lheueh peureunah neujak sigoe neumeujanji, nyoe meunyoe gadôh-gadôh bak sa'i tameurumpok, ideh kapreh nyan ka lheueh kamupat laju kan. Tapi meunyoe phon neujak cru ju gadôh nyan, hana peue teumike lé, neutawaf laju, untuk lheueh nyan neuduek neuteumike sigoe meunyoe meurumpok, alhamdulillah. Meunyoe meunan kan nyan dum ureueng di Arab nyan uroe nyoe meunyoe gadôh payah meuteumé. Ci neubayang teuk di akhirat lam padang mahsyar, meutriliunan manusia, hana bak kayèe meusibak, hana teumpat meuteudôh, beudôh jak ramé-ramé, jak seutôt Nabi Muhammad. Ék mangat meurumpok. Cukôp payah meurumpok. Jak meuron-ron ureueng. Saboh arah geujak mandum meutulak-tulak lam padang mahsyar, jak lam uroe tarek, masya Allah. Nyang meusti tatanyong, jeuet teumanyong, tanyong ho kajak lé. Nyang pasti geujaweueb, ikah pih ho kajak. Hai lôn jak seutôt Nabi Muhammad, mai kèe soe jak seutôt. Kon nyan jih. Nyang meunyoe na ureueng mayang, meusti teukeudi na ureueng mayang, daleh pih di pane ureueng mayang. Meusti na geuh meunan, hai pat Nabi Muhammad laén jih, Ahmad Muhammad Abu Abudi. Itu ureueng beuladi ka lé ma geujak kuprom ka ma geuh. Muhammad laén hana yum watèe nyan, nyang meuyum that Nabi Muhammad aneuk Abdul. Ya, boh até Aminah nyang malam nyoe taperingati. Nyang keu nyan Nabi Muhammad nyang jak seutôt. Teuma ci neubayang teuk meuploh ribèe thôn jak, jak, jak lam padang mahsyar, mata uroe sijeungkai meubloh-bloh. Saboh tampat, saboh teupak nyan meuploh ribèe tapak meugilho-gilho, ateueh nyan meubloh-bloh bak jak seutôt Nabi Muhammad. Ék meurumpok? Payah that-that meurumpok. Meuploh ribèe thôn tajak meurumpok Nabi Adam. Tanyong bak Nabi Adam, "Nabi Adam, neubantu kamoe." Geujaweueb Nabi Adam, "Hana pat bantu uroe nyoe aneuk meutuwah, cucoe meutuwah." Ci jak bak Nabi Ibrahim kadang jeuet lé geubantu. Nabi Ibrahim geutunyok ho laén. Nyan meuploh ribèe thôn ci neubayang meunyoe lam uroe tarek tajak. Meunyoe meunan uroe nyoe tapeugah lagèe tanyoe cit. Lagèe bunoe. Uroe nyoe han mungken Abu geujak bak tanyoe, tamita cara. Uroe nyoe ukeue tapeugah teuk bèk lé tanyoe jak seutôt Nabi Muhammad. Kiban cit tabalek, beu Nabi Muhammad jak seutôt tanyoe, kiban cara. Man geutawök lé ureueng jak seutôt, hai jak seutôt umat geuh. Nyan keuh cara lagèe tanyoe, tabeudôh jinoe tajak bak Nabi Muhammad. Ya, bawai tanyoe jak bak Nabi Muhammad. Insya Allah Nabi Muhammad jak bak tanyoe. Insya Allah Nabi Muhammad geujak seutôt tanyoe singoh. Gobnyan jak seutôt tanyoe, tanyoe tinggai tapreh sagai. Neubeudôh mieu neumita cara neujak u Arab. Geutawök lé ureueng ku, hana péng ku, hai kon hana hawa, hawa, hawa that-that ku. Nyan mandum ureueng peugah lé nyan, hawa, hawa that-that ku, teuh na péng honda bloe ma ku. Peugah hawa-hawa that, ku rindu that, lôn keumeung jak keudeh teuh na péng, na ureueng meutabak lampôh likot bloe nyan ilèe. Sambong depu bèk ôh teuk nyan, na meujan nyan bèk ôh tanoh suci, tanoh mirah trok-trok meujan. Sebenarnya meunyoe ta-eu uroe nyoe kan, meunyoe tapeuriksa, nyoe meusti neupeuriksa di abeuk budi nyoe, ilôn hana lôn meukalon lôn sabab ujeuen lôn jak tanyoe kan. Nyoe lôn yakin lôn di abeuk budi nyoe meunyoe tapeuriksa ureueng uroe nyoe. Meusti na ureueng lam gampông nyoe 300 boh KK nyoe. Meunyoe tapeuriksa biet-biet, takheun lagèe meu-30 boh KK nyang hana péng untuk jak keudeh. Tapi lôn yakin karab 80% meunyoe geujak sanggob. Sanggob geujak. Teuma pakon han geujak? Nyan keuh geukheun lé ureueng tuha jameun, meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang hai jrob lam leusong. Artinya na até kon até nyoe, niet. Kon até nyoe, meunyoe até nyoe leumo bire até. Meunyoe na niet. Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, na niet ideh diglé tam padé, tatajok padé ideh lam kawan bui, meuteumeung hasé keunoe tagulam tapo. Tapi meunyoe hana niet lam até, padé lam umpang hai jrob lam leusong, di sampéng leusong padé lam umpang. Singoh tatôb mantong. Singoh ka ujeuen. Alah lusa raya tatôb, lusa kadang hana lé ujeuen. Dua uroe meutai-tai ujeuen, bah lusa teuh na uroe. Teuh na uroe ka na ureueng meuninggai sampéng rumoh. Han meuteumeung cit. Abéh ureuëng meuninggai nyan singoh ka meukawen ureuëng blah radeh, ka tajak keuneuk ilong. Lusa raya ka jak bak ureuëng pulen peutreun aneuk. Ujong maté deuk teuh, padé na lam pang. Han meuteumeung top, sibok. Hana kan sibok kan? Ya, meunyoe nan bak na até. Cina eu na. Meusti tapeugah geutanyoe uroe nyoe han mampu tajak. Meusti tajak u haji uroe nyoe Teungku, meusti jak u haji. 26 thon payah preh. 26 thon. Teuma meunyoe neujak u haji 26 thon, ci neubayang meunyoe na umu tanyoe 60, tapreh 26 thon tu sama dengan ke 76. Ya kan? 76 nyan bahasa jih cit hai tajak lé, cit ka sakét ilée, macam uroe nyoe reumatik macam tu. Jinoe han ék neujak u haji, tajak umrah, sebab umrah buleuen nyoe tapeureulée, buleuen nyoe leupah. Baroe kan, baroe sa lam uroe peue uroe, uroe Haméh. Oh, uroe Rabu, uroe Rabu baroe sa, ubena abu-abu lôn ho u Medan lôn jak, lôn plueng malam lheueh dakwah lôn beurangkat u Medan lôn jak, ubena abu jak umrah. Abu Paya Pasi, Abu Lhok Nibong nyang di Aceh Timu, abu-abu dum iba lé bupati untuk jak umrah. Nah. Nyan tapeugah tajak umrah. Buleuen nyoe taneuk jak, buleuen nyoe na cara atau nyoe meusti neupeugah ju jinoe, buleuen ukeue jak. Hana teumeung jak. Padum ongkoh umrah? 26 juta. Uroe nyoe na nyang murah. Na nyang murah. Na nyang 16 juta, lôn kalon na nyang 17 juta, na nyang 25, na nyang 28. Ya. Lôn baroe sa 26 lôn jak. 26 juta. Meusti tapeugah 26 juta hana péng, ci deungoe nyoe hana péng. Sidroe aneuk miet muda inoe di Abeuk Budi Teungku bak meu'en-meu'en Facebook. Nah, Facebook nyan, keunan bak HP ya? Facebook itu lihat. Ha, bak peugah-peugah meu'en Facebook nyan kan? Meu'en Facebook, meuturi ngon sidroe aneuk dara. Aneuk dara nyan bak akbid atau bak keubidanan, bak peue ikheun nyan, bak gaya rumoh sakét. Ilok teumawé aneuk dara nyan. Ka keuh meuturi dua, inbox-inbox, bak kalon nyoe meu-SMS, SMS dudoe ka keuh pakat dua, ka trép that ka cinta-cinta dua, dudoe pakat meukawen. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Dek, kah meusti kuat lamar, kah siap, Dek?" Seuôt lé aneuk dara nyan, "Lôn siap, Bang." Beudôh po agam nyan dudoe peugah bak ayah. "Ayah, lôn lôn meukawen, Ayah." Kampung kawin man dara barô kana, bèk sampai kampung tapi agam tu. Kon ayah, lôn kana mantong. Ah, awak lôn teumawé ayah. Pak meuturi dua ke? Bak api ayah. Mai item kawin ka? Item ayah. Pat tinggai? Ilok teumawé na i kota ayah. Gèt. Beudôh ayah dijak Teungku Imum. Beudôh Teungku Imum dua, lé soe geupakat ngon beudôh Teungku Imum jak keu Lhok Teumawé. Jok nomor-nomor HP, peugah alamat, beudôh jak. Meureumpok sinong nyan. Jak trok rumoh jak lakèe sinong nyan. Watèe jak lakèe, lakèe keudeh keunoe kacrét-kacrét bak lakèe-lakèe, ka keuh ka geutem yah jih, jeulamé kareuna jih bak rumoh sakét dikeureuja, hai pike peugawée bunoe jih, keumudian ka peugawée ka ék yum bacut. 25 mayam. 25. Watèe lheueh 25 mayam, Teungku Imum pih dudoe tinggai geuhantom keujadian di Abeuk Budi 25 mayam ureueng meukawen. Biasa 2 mayam itu. Hai meusti contoh. Main pujeuk mangai that, eh? Teungku Imum geudeungoe nyang mantong ka payah pakai oksigen babah. Arah anjing kering apa? Dok Teungku Imum ka meusti hana kureueng-kureueng lé nyan, Pak. Hai lôn pih meunoe amanah. Dudoe ka keuh dudoe pakat kamoe musyawarah ka 20 mayam. Meusti 20 mayam mantong, tingkat 20 mayam. Geubeudôh Teungku Imum dua keunoe u Abeuk Budi. Geupeugah bak aneuk miet muda nyan. Pane bak jih geupeugah keu bak yah. Ka geutem insya Allah, ka geutem. Peugah bak jih lom aneuk muda nyan, ka geutem, alhamdulillah, ku teunang até. Tanyong lé yah, jeulamé padum? Jeulamé 20 mayam. 20 mayam. Aci neukali lé meunoe. 20 mayam tempo sithon. Sithon. 20 mayam. Meusti simayam tapeugah 2 juta, na keu nyoe baroesa ka itreun bacut yue meuh ipeugah lé gob. Ai lôn pih hana tanyong cit kan? Oh, meusti 2 juta, 10 mayam, 20 juta. 20 mayam, 40 juta. Kan 40 juta keu jeulamé? 40 juta. Geutueng lé yah. Geukheun lé yah buka keu jeuet. Sigam nyan urusan teuma yah mita jeulamé. Nyang meukawen jih, buat ba jeulamé yah. Dudoe teungku 20 mayam 40 juta, 40 juta geumita péng sithon lé ayah. Dan sithon geumita péng lé ayah kan keu jeulamé aneuk geuh nyan mantong, seubab keu jeulamé aneuk geuh ipai likot. Nyang jak sikula SD na meudua, nyang jak SMP saboh, nyang SMA ada wajih saboh. Aneuk jipat limong teuk, nam ngon jih. Ma jih sidroe tujoh, lapan ngon yah. Ci neu-eu teuk mita péng lé yah. Sithon 40 juta keu jeulamé. Ipat nyang awak nyoe pajoh likot. Keu aneuk geuh, keu peurumoh geuh macam duek sithon. Tiep uroe, nyang meunan leubeh 100 juta ngon geumita péng lam sithon lé yah. Watée geupeukawen jih, siap geupeukawen jih, geuba jeulaih, geuba peunuwoe lom. Nyang ata-ata lam peunuwoe nyan cit barang-barang meuhai jih, bak ata uroe phon ba kan. Keucuali ka tujoh boh aneuk teuh tameukawen nyan jeuet boh, tamurah-murah keu peurumoh, meusti dak rot dalam ata yoh brai lam guni meunan ibu. Si bajée kutang teuh ibu meunan nyan, di boro ya, di obral, di obral, 33, 33. 30 ribée lhée boh ibi. Ada gratis celana kolor satu. Ya kan? Tapi meunyoe ata phon nyan ka cukup mamai, biji bajée kutang pilihan, lipstik nyang meuhai kan, Pepsodent, padahai tanyoe modal ék tabloe tabeuet tapi boh ata raya nyan. Alèh nyan beudak lam meuhai-meuhai, boh nyang ata lam peunuwoe nyan. Nyang ata lam peunuwoe ija silop tinggi, nyan abéh péng 5 juta. Keu jeulamé 40 nyang paléng mang lé tapeugah hai ranan, kalau tapeugah hai rumoh, 45 juta. Alèh nyan dudoe khanduri lom. Bak preh dara barô geukhauri lé yah, nyan pih abéh péng 30 juta. Eunteuk tajumlah keu jih mantong 100 juta. Abéh péng ék geumita sithon. Tapi pakon untuk jak umrah 26 juta han ék mita, nyan kan sulet. Ya kan? Nyan sulet. Kon han ék tajak, meukaleueng ngon kriet. Kriet keudroe teuh, kriet keu Allah. Ureueng geucok kredit Honda, geucok kredit moto. Uroe nyoe meunyoe moto Fortuner geucok, padum payah geutôb sibuleuen. Nyang ureueng cok kredit moto na nyang meunyoe Fortuner dipeugah kan, aléh trok 6 juta. Ai lôn hana tu'oh, sabab ai lôn hana lôn cok kredit nyan. Nah, meusti tapeugah trok 6 juta sibuleuen. Sibuleuen 6 juta ék geutôb keu moto. Pakon sibuleuen han ék geutôb keu Tuhan 26 juta jih. Pakon han ék geutôb nyan? Bacut-bacut mantong jih. Keubai jih hana meusti tajak thon nyoe ju. Tapi meunyoe tapeusapat péng meusti tapeudum keu Tuhan 100 ribée siuroe lôn tuan rasa ék tajak. Tapeugah nyoe lôn tôb kredit 6 juta keu Tuhan 100 ribée siuroe lôn keubah keunoe jak umrah, insya Allah ék. Nyan, nyan meukaleueng ngon kriet. Aneuk miet muda-muda nyang Honda raya-raya nyan ék bloe. Honda nyan padum yum nyan, ci deungoe uroe nyoe rumoh tanyoe lhée boh Honda nyan. Honda ék tabloe. Pakon trok jak, tapeubloe Honda meusaboh padahai ék tajak, tapi han tapeubloe. Sayang tu. Aneuk miet Honda nyang, aneuk miet muda nyang Honda raya, keunan Honda raya model T, icru, apa na tu tangki nyan, meunyoe tapeuduek bantai cit teungeut. Padum yum Honda nyan. Yum Honda nyan trok 40 juta, 50 juta. Malah na nyang meuhai lom, kan? Nyan kalian. Tapeubloe Honda nyan, tajak keudeh Tanoh Suci. Watée trok bak Ka'bah, tadong ikeue Ka'bah nyan taklik beuraya inan, tampép-pép. Beuraya taklik tampép-pép. Malée di deungoe, ngon soe malée? Malée di deungoe lé awak Arab. Awak Arab hana jipeue saja. Hana jipeue. Bék tapeugah haba bahasa Arab ngon bahasa Aceh hana jipeue. Na ureueng Aceh jipeue kan geujak u Arab. Watée geuéh lam kama nyang lam bilék nyan. Keubeutulan watée geuéh lam bilék, lampu cukup le iboh, bibir raya lampu nyang lagée nyoe ban peuet boh sagoe iboh lampu kan. Ah, lé nyan Arab iteungoh kok peungeuh lampu lam kama. Rupanya gobnyan han teungeut malam lampu le that. Alèh nyan pintoe model kartu jih ipakée. Ban tabuka pintoe, tacok kartu, sab, tasampôh, pluk ju teuhah pintoe, tatulak ju teuhah ju pintoe. Ha, ban pintoe gob beda ngon pintoe rumoh tanyoe, tapupok ngon Honda teuhah. Nyang geuwoe yak keudeh malam. Ting, "Assalamualaikum." Geusok lé mai, "Waalaikumsalam," kheun peurumoh geuh. Kheun bak aneuk, "Buka pintoe, bapak geuwoe." Geusok lé yah, "Hana payah, Honda-Honda lôn dalam." Rupanya di Arab kan, hotel-hotel le lôn kalon. Barosa kamoe transit piôh di Kuala Lumpur, lôn kalon di Kuala Lumpur, lôn éh bak hotel Kuala Lumpur, lagée nyan jih model pakai kartu. Jadi pakai kartu nyan tasampôh jih, sab, tasampôh teuhah ju pintoe, taculok ju kartu bak plok. Udeb aju lampu, udeb asé-asé. Rupanya sidroe ureueng Aceh han teungeut geuh malam lampu le that nyan. Kop jai hu lampu hana geutu'oh peulon, kiban cara peulon lampu hana geudapat peulon, meuliat tarek di kartu nyan. Pluk tarek kartu, maté mandum. Lampu-lampu maté, tinggai geuh kapah ka maté lampu. Rupanya maté asé. Watée maté asé, meusuwom teuk. Watée ka tuwöng ka iteubiet, oh, meucurok-curok ka geulék ku, geuhan teungoh dia. Kiban cara teuma, geubeudôh jak cok kartu geuculok lom. Udeb lam lampu, ah, geulék nèk ka hu lom. Jadi hana geutu'oh peugah, ka dua malam hana teungoh geuh. Watée hana teungeut geuhai geupike meugeudong bak pintoe kama, geubuka kama geudong. Meulewat awak Arab sidroe. Awak Arab ijak ipakek surban nyang kai pakek itôb ijak ridak keunoe, ijak ju taraya awak Arab nyang sab-sab ijak geuhôi lé awak Aceh. Ngon basa Aceh ju geuhôi. Awak Arab. Awak Arab. Oi. Lagée Aceh juga. Teuma ka geuhôi ka ôk dudoe ka ieu lé awak Arab. Ipaleng ju awak Arab, teuma nyang geupike lé geuh nyan jeuet basa Aceh. Teuma bak geukheun awak Arab. Ieu watée nyan. Oi. Oh, weh. Watée ieu nyan, teuma nyang geukawo ju keunoe, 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 keunoe. Ijak ju awak Arab, hai ka geukawo. Geupike lé geuh nyan, oh, jeuet basa Aceh. Watée ka trok keunan, watée ka toe, ikheun lé awak Arab. Ma, ikheun. Jadi, ma bahasa Arab, apa bahasa nyoe, peue bahasa Aceh? Geupike lé geuh nyan bahasa Aceh, ma. Geukheun lagée ubek mama dah. Geureugam ju boh, geukheun aku tumbok keu agama, keu lagée tumbok awak Arab lom. Jadi, keu ka keutahu awak Arab. Geutunyok bak teuma awak Arab, lampu, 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 ka peuleueng dia. Geuyue peuleueng lampu. Ieu lé awak Arab, hu lampu. Hana jiteupeue lé awak Arab. Tuta tinggai, geuh nyoe sang hana jiteupeue. Ka geulet nèk, geulampu, peue dah takheun nyoe. Banyak geuduek geuteumike tiek lampu. Rupanya na geujak dakwah lagée nyoe kan bak simalam, teuingat gata teungku peugah nyang keulaba geujak dakwah. Jadi na geudeungoe-deungoe teungku peugah nur adalah cahaya. Ya kan? Hai nur hayati, cahaya kehidupan, nur aini, cahaya mata, nur jannah, cahaya syurga. Teuingat geuteuk lampu kon na cahaya jih. Berarti nur. Geukheun bak awak Arab, nur, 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 nur. Meutamah lom brat mumang awak Arab. Teuingat awak Arab peue nur, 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 nur. Dudoe teuingat jih. Tang nur lampu ka beutôi, tapi peue jih hana peumaté. Teuingat, oh, hana kuyue peumaté. Hai lampu, lampu, lampu kukheun, geupike jih ka beutôi dah nyang kheun. Dudoe teuingat geumaté, kiban cara takheun maté. Rupanya watée geuneuk jak u haji, ureueng sampéng rumoh nyan meuninggai. Na geupidato teungku. Watée geudong teungku, geukheun teungku nyoe, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Dudoe teuingat geuh innalillahi nyan ka maté. Dudoe geukheun bak awak Arab, "Nur, nur, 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 innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Cara yue peumaté lampu. Meunyoe nyan bahasa Arab teungku kan. Meu batalion nyan lagu. Dan nyang keujeuet lôn peugah bunoe. Hai, lôn keumeung peugah bunoe tadong laju. Watée tadong inan ikeue Ka'bah tatunyok-tunyok ju Ka'bah taklik beuraya. Tameupép-pép laju. Meusti ka cit tapeubloe honda inoe tajak keudeh. Tapeugah bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe ka trok ku keunoe, ya Allah, dan kujak, oh, kujak, ya Allah. Ideh lah abeuek jih kubeudôh, ya Allah. Abeuek udi, ya Allah, dan kubeudôh. Na abeuek-abeuek laén lom kulingkeue, ya Allah. Nyoe ka trok kujak, ya Allah, dan ku. Nyoe kupeugah bak droe, ya Allah, dan ku. Nyoe ka trok bak rumoh droe, ya Allah, dan ku. Bèk neuteumalèe-teumalèe lôn, ya Allah, dan ku. Ya Allah, dan ku, honda lôn ka kupeubloe, neubayeue, neubayeue, ya Allah. Talakèe bayeue bak Allah. Neubayeue, ya Allah, dan ku, neubayeue, tapi lôn han kutông lé honda nyan, ya Allah, dan ku, lôn kulakèe Honda Jazz. Honda Jazz lakèe moto. Ya, talakèe bak Allah. Insya Allah, geubayeue lé Allah, geubayeue. Sebab ikeue Ka'bah nyan kan, ikeue Ka'bah nyan peue-peue nyang takheun trok. Lôn kan, nyoe lôn peugah peungalaman lôn. Lôn uroe jih pernah watèe lôn dong dikeue Ka'bah, yue watèe lôn jak haji 2014, lôn dong dikeue Ka'bah, lôn peuudép HP teungku, lôn telepon u gampông. Lôn telepon, nan tusoe lôn telepon. Ureueng nyang paleng lôn sayang. Cicin bayang droeneuh tu. Pak ni peurumoh. Hai peurumoh cit ka geujak saja. Nyang paleng lôn sayang gurèe lôn. Lôn telepon gurèe lôn. Lôn telepon, "Abi, Abi," nyeumpet geuseuôt. Lôn ikeue Ka'bah. Lôn timang ikeue Ka'bah likot makam Ibrahim. Lôn preh droeneuh inoe, Abi. Nyan lôn kheun. Lôn preh droeneuh inoe bieu neujak laju keunoe beubagah lôn kheun. Geunyai keumbong. Gét, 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 geuseuôt. Neujak laju bagah beuh, neukarat beuh. Gét, gét. Neupakat ngon ngon beuh. Gét, geuseuôt. Inan lôn deuek. Watée baroesa jih neubi reuzeuki lé Allah, lôn ba teuk nyan. Lôn ba gurée lôn. Nyoe kan mudah-mudahan lôn nyoe kan beubèk teukabô neubi lé Allah. Lôn peugah nyoe ngaji keu peungalaman ureuëng beuet laén. Beuna niet lagée nyan. Baroesa lôn ék lôn ba gurée lôn. Lôn doa sabab lôn hôi geuh nyan. Lôn cok geuh nyan baroesa lôn ba, watée lôn ba dikeue Ka'bah, watée kamoe meudoa deueng seumayang, lôn kheun bak geuh nyan, "Abi, nyoe hinoe lôn hôi droeneuh jameun nyoe ka trok droeneuh keunoe Abi." Geuwa lôn hana geupeuleueh-peuleueh dikeue Ka'bah. "Terima kasih that," geukheun lé geuh nyan, "terima kasih that." Lôn peugah lôn neupeumeu'ah dosa lôn Abi, hinoe lôn hôi droeneuh jameun ka trok droeneuh lôn ba keunoe, alhamdulillah. Nyan trok. Nyang aneh lom baroesa nyan, ui, keu Ka'bah keujadian biet-biet ju, maka peue nyang takheun? I kamoe baroesa beurangkat, watée beurangkat dari, teumasok lôn kan roh ngon awak-awak Pidie baroesa lôn jak. Keutua kamoe Ayah Caleue, kheun-kheun keunan Ayah Caleue, Kumae Caleue, gobnyan. Watée beurangkat dari Madinah u Meukah, meunan trok u Meukah kan ka siap-siap mandum. Ka lheueh bi kama-kama mandum, ka lheueh cok gunci kama mandum, ka lheueh peuduek barang-barang mandum ka siap. Watée kamoe ka poh 8 leubeh, ka siteungoh sikureueng keuneuk jak, ka lheueh seumayang Isya di meuseujid. Kamoe siap-siap keuneuk jak tawaf. Jadi peugah mandum nyoe ka siap-siap ka. Keulompok mandum, saboh keulompok ka siap mandum ka. Watée keuneuk beurangkat nyan, keubeutulan mi aneuk miet lôn sakét ié. Watée sakét ié, gayah na geupeugah-peugah uma lôn watée ié lé, hana soe teupeue, geulôb ju lam kama geuh nyan. Teuh geulôb lam kama keudeh, lam kama manoe teungoh geuh atong ié, kamoe beurangkat laju. Beurangkat ju mandum beurangkat. Watée beurangkat tron dari bilék, dari hotel kok manyang ideh, tron jak ju keudeh bak Ka'bah, keudeh Masjidil Haram. Watée trok keu Masjidil Haram, dong siat, meusapat eu ngon, ka na mandum ka. Watée lôn eu, mi aneuk miet lôn hana. Lôn eu, lôn kalon lam kawan nyan hana mi aneuk miet lôn, hana lôn peugah-peugah sapeue. Dudoe lôn peugah bak keulompok nyan, mi aneuk miet lôn lé pat tinggai. Doe jak aju lheueh seumayang mandum, ka lheueh seumayang lam Masjidil Haram, keuneuk jak tawaf. Kheun ureuëng nyoe, ka siap mandum, ka sép mandum ngon ka. Nyang hana mi aneuk miet lôn ka tinggai teubak. Geukheun lé sidroe teungku, "Hai, mi teungku Wahid ka seutôt lé ho, neujak siat teungku neujak seutôt." Lôn kheun bak ureuëng nyan, hana payah seutôt ri, gobnyan gampông inoe. Lôn kheun keu gura-gura ju meunan. Hana payah seutôt, gobnyan gampông inoe, ramé syara inoe. Memang watée lôn kheun nyan, teungku, hana susah lôn bacut. Hana peue, pat tinggai keudeh lôn peugah. Kan nyoe teungku, hai, hana peue lôn peugah. Bah inan keudeh. Nyan gampông inoe. Kan bit teungku, bit, jak ju. Jak ju, tawaf ju. Rab sijeuem leubeh, rab 2 jeuem kamoe tawaf, hai meunurot jai ureuëng kan, po ureuëng, po ureuëng mandum. Oh, lheueh tawaf, watée keuneuk dang i likot makam Ibrahim keuneuk meudoa, ban lôn kalon ka mi aneuk miet lôn inan geuduek teungoh meudoa sidroe keunan. Lôn nyang pan lagak. Pajan ka trok keunoe? Lôn ka bunoe, ka awai gobnyan tawaf ngon kamoe. Lôn kheun bak gobnyan, "Hai, droeneuh bék neuboh-boh keulompok, bék neuboh-boh ngon, bék tinggai-tinggai ngon." Geuseuôt lé gobnyan, "Hana lôn tinggai, lôn tinggai lé awaknyan, lôn kuatong ié bunoe." Nyang keu singoh bék lé meunan lôn kheun, ikeue Ka'bah lôn kheun. Lôn kheun meunan, bék neutinggai-tinggai ngon nyan. Ka keuh gobnyan pih ka weueh até keu ka lôn kheun meunan mungken. Ka keuh beudôh jak sa'i teuk, watée jak sa'i beudôh, geujak ikeue lôn, hana lôn tujan gobnyan jak. Ka keuh lewat ju ureuëng sab-sab, tinggai di, ilôn lôn paleng keu lôn ureuëng ka geujak keudeh. Lôn pike na ureuëng tinggai laén di likot keulompok lôn, kadang na ureuëng tuha-tuha sayang hana meuho jak. Lôn paleng u likot meunan, lôn ureuëng hana lé ureuëng, lôn paleng keudeh, ureuëng pih talé tinggai lôn droe. Sidroe lôn tinggai. Lôn beudôh lôn plueng bak teumpat sa'i. Rupanya lôn pike bunoe ureuëng tuha-tuha ka hana tajam geujak, nyoe mudah talét. Lôn karat lôn jak bak teumpat sa'i nyang cukup tajam lôn jak. Rupanya awaknyan kon inan di sa'i, sabab teumpat sa'i nyan meutingkat-tingkat. Aléh tingkat teuh hi lé awaknyan, aléh u yup itrön. Ilôn tingkat keudua inan sidroe. Meuputa-puta cukup treb lôn lét ureuëng, awak bulek sabe-sabe meureubah. Awak bulek. Sampoe watée lôn tuan tah lôn, hana gunteng lôn, sabab hana lé keulompok droe ku. Bak awak bulek meuputa lôn. Kutunyok bak awak bulek, "Koh, koh, koh, keren ni koh. Thank you, thank you." Balek nyoe lé ngon droe ku. Yes, itu lagi kujak jauh laén droe ku. Nyan gara-gara lôn peugah bék tinggai-tinggai ngon, ka tinggai lôn tu. Nyan ban nyang lôn keumeung peugah, kon ceurita lôn nyang lôn keumeung peugah, nyan ban keuleubihan Ka'bah. Meunyoe meunan peue nyang peureulée, tajak keudeh tameudoá. Leubeh-leubeh di Madinah na kubu Nabi, tateumeung jak bak Nabi. Dan di sampéng kubu Nabi nyan na raudhah, keubun syeuruga sinan. Meutuléh inan. Ha, kan? Meutuléh inan hadis Nabi, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadil jannah." Di antara rumahku dan mimbarku itulah kebun syurga. Rupanya nyoe kubu, rumoh Nabi jameun, nyoe mimbar Nabi nyang kebun syurga. Sampai lôn tanyong rujih bak awak Turki sidroe. Watée ikheun lé awak Turki, teuma lôn baca lôn salah watée nyan karena meusak-sak bak raudhah nyan. Han deuh lôn eu bahasa Arab meucut-cut that. Lôn baca meunoe, "Min baiti raudhah min riyadil jannah." Aléh min mimbari lôn baca, tinggai saboh kalimat. Ibalek keu awak Turki nyan ikheun bak lôn, "Min baiti wa min mimbari." Antara rumahku dan mimbarku, raudhah min riyadil jannah, kebun syurga rupanya Nabi. Ya, tina kebun syurga donya. Sampai lôn tanyong bak awak Turki, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi. Tanyong, "Huna, huna," ipeugah nyan pat. Lôn peugah bak awak Turki nyan, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah." Bak tanyoe dong nyoe, nyoe kebun syurga. "Na'am, na'am," ipeugah, "Nyoe, nyoe, nyoe." Ya, nyoe kebun syurga na i donya. Meunyoe meunan, meunyoe peureulée taneuk tamong kebun syurga di akhirat, tatamong kebun syurga i donya ilée phon. Meunyoe peureulée meurumpok ngon Nabi di akhirat, tajak bak Nabi di donya ilée. Ya, ilée phon. Nyang keu mita péng, jadi cinta keu Nabi kon hanya peugah khauri mulod, tapi mita péng beuyakin, neukeubah péng mi beujeumot, beutateumeung jak u Tanoh Suci. Pahala luar biasa lagée lôn peugah bunoe umat Nabi Muhammad, umu paneuk pahala rayeuk ubak Allah. Tateumeung seumayang di Masjidil Haram, tateumeung tawaf, tateumeung jak bak kubu Nabi. Nyoe luar biasa pahala Nabi Allah. Nyoe keuh modal singoh tatamong dalam nyoe hikmahnya. Ha, jadi hikmah umat Nabi Muhammad, geupeugét akhé zaman, geupeugét gasien, umu paneuk, geupeugét pahala rayeuk lé Allah. Mudah-mudahan malam nyoe pih lagée haba nyan. Walaupun dakwah hana treb tapeugah, tapi pahala beuleubeh rayeuk daripada pahala-pahala dakwah ureuëng laén nyang ipeugét. Nah, karena na ujian. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 15. Rencana lôn mok piôh beuteulat mieu. Tapi hai, sebab apa lôn ba moto keudroe lôn. Lôn ba moto keudroe nyoe, meunyoe suasana ujeuen lagée nyoe lom, keadaan ujeuen kadang bak jalan nyoe, lôn ba moto keudeh nyoe, beungoh droe keudroe keudeh lom. Sidroe lôn, lôn jak bunoe lôn ba moto keudroe, na lôn ba ngon hana jibiet sim lom, makanya baru ujeuen deuba moto meu tu kan. Ah, ka geupayah lôn ba lé lôn, nyang keu lam ujeuen lom bunoe. Ya, insya Allah nanti lain watée ada kesempatan tasambung lebih luas dan lebih panjang. Nyoe berhubung keadaan dah mudik bawai dah mulai bunoe. Ah, sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Ya, nyoe dakwah, dakwah wéh-wéh bacut malam nyoe. Kiban peugét mantuah sana. Ah, neubeuet jaroe mandum tameudoa, mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلمنا يا الله وأهل بيتنا يا كريم. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. akhirah. Sallimna ya Allah min fitnatil mahya wa mamati wa min syarri fitnati masihid dajjal. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah ya Rabbal Alamin, wa bibarakati Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lôn tuan lakée meu'ah sigoe teuk ateueh segala kekurangan lôn tuan, teupeue cit nyoe kureueng memuaskan, kon meudroe mantong lôn tuan pih kureueng puas. Berhubung keadaan nyang lagée nyoe, insya Allah lain watée dan kesempatan tameureumpok lagi. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.